Whawhelo ea tulenganga whaalualo. O tātou iai le ni vaenga o le aso. Wana tulava e ao no tātou ulua i tā pātou li e te tā. O na whaawawina ai lea o fuafuanga, ai te nane fau. O lea o nanga masani al siufonga le tai o fau i aso whaiso. Tātou o ia i luma o le tua. Se o tātou o moli o na vi inga i a te ia. E ala i se tātou whainga tāpo inga mas tātou lotu. I o na tātou whaasolo i le port kalame pe o na masani ai. Tātou tāpo i atu i le tua.
O le a o whaia se tātou te talo. Tātou ifo ma te talo i le tua. Le li e lo mātou tua ma manai. Whana tanata lava i le loto wha mau lalo, ma le minga o lava i luma o lau fio, ma lau silafanga ma mana. Se i o mātou rua i wha i le vi inga o lau fio. Ma o mātou loto whanau nau ina ia e whaafafonga ina sa mātou te talo a o se taulanga whaafatai lau fio le tamai. A wa awali tia mea uma sa whengai mai mātou i le nei aso ina ua e alofang le soifua ma le ola i mātou uma o lau whanau. Mātou whaafatai o nao ngā luenga ma fuanga uma sa o mātou pale ai i le nei aso. Whaaftai o wā, e wi ai na le ato toa o mātou winga, e wha mao ni ai ta pena mea umai le lei ato toa. A o mātou langona lava le ali ia. Mātou te vivi i ai i a te oe. A wā ua o mātou manino, ua mawhai ona o mātou whaatino ina. Mawhai ma taunuu a mātou ngā luenga i mea uma mātou te manatu ua lelei ma ato toa. Ina ua e wha ato toa ina ma lo mafuta mai lo mātou ta mai. Ma o mātou langona le li e. Ina ia vea a mātou ngā luenga. O a mātou fuafuanga whai sa whenga iai le nei aso. Ina ia vi ia ai la o fio. Ai le i titi lo mātou nganga whaaftai i a te oe lo mātou tamai. Ina ua e whao ngā ina pea i mātou i ala uma e mawhai ona o mātou tautua ina ai i so se ngā luenga. O ni whaalapo te putonga ua o mātou au ai. Ai mai se fo i o mātou tiu te whai te tono au a inga te tasi. Awa sa e whaatasi, ma e whaatino, ma e whaasino fo i mātou. I ala uma e mawhai ona o mātou ngālua ina. Whaaftai lo mātou tamai. A wae ui ai na whelanu lanu wa i winga ese o a mātou fuafuanga mga luenga whai le nei aso. Ai le mawhai lava o na lanu ai le alofa o lau fio i o mātou. Awa o lau fio lava e tū mau lava mai le mawau. E o lava i le whakavau. Mātou vivi i le nganga whaaftai i a te oelo mātou tua. Awa e ui lava i na vai maunga vale i mātou o au auna. Ai mātou te tapa pea i lau fio, i lau whaasinonga. Ina ia mawhai o no mātou au na ina mea ua o mātou whai e ala i ngā luenga ma whaalatonga ese. Ina ua e mafuta ma whaasino ina i mātou i ala e mawhai e o no mātou whaataunu ina i le ato toa. Mātou whaaftai le li e ua e ui lava i na le tino mai. E ui lava i no mātou le tau i taunu unga o nisi foi o fe au ma whaiva e pe o nao mātou ngalua ina. Alo iai lava pānga noa le li e te whaasino mai i a e mātou. E te nane whae o le musu ina ma lau wha mawhana mai ina i o mātou ono sa'i. O a mea mātou te la vasi i ai ma o mātou manatu ina i a mātou wabe maua se tani. A ua le au lea ma o mātou wha moe moe. Ai mātou te whaaftai a wā o lotu mau, lau wha mawhanawhananga mā wā o onga ia i mātou. Ina i o mātou whaatani pia. Mare mauti noa le li e le whaatuai o na e tali mai i o mātou mona ma o mātou mo onga. Mātou whaaftai le li e o no lo walawina o i mātou i e whaiva mai e ngā duna. A wā e ui so mātou whaatawa. A o le whaasinonga a lau e mawai so mātou ilo. Mātou te ngā ina ai i atu te whanau. O lo
o sa'i ma lo whapalipale mai o mātou lima le whamaoni. O lo mātou whatumtumu lima le li i mea mātou te whai. Tau lava ina ia whai ina ia tino mai. A ua le lo loto la mātou sa ili ma le mātou te penga. Ina ia aunga mea uma i le whamaoni i la fia o pita iana. E mātou toa le ia ofa le te whaangalo ina ai o mātou. Ma ia vaenga uma pe a whai ua le lei o na o mātou te penga. Ai mangalo mea uma i luma o le alofa tunoa o lau fia. Whaaftai ona o la mātou whaaola tanga nāla mai a ke wiso le li whaola. Bela balea ma ala mātou te sao ai le li ia. Ai ia o mātou whaatotua masala mō i o mātou leanga. Ona e sila alofa mai leanga. Mātou tu inatu i lau fio. Whaiva mga luenga wa umao na o mātou whaia i se taimi o le nei aso. Ina ia vi ia i lau fio. Ma ia e whaonga ina pea i mātou. I ti ute ma whaio na o mātou whaia. O le nei fo i au nanga ua o mātou ta pena. Ma le nei ua tau amataina lona whaatinoina. E mātou te lei loa se mea. E au ngā vale fo i au. A ua mātou momoli atu i a te oelo mātou vaiva. Ina ia e wha ato toa ina mai i mātou. O au mea lofa leli i o mea whainga luenga e alai manatu ma upu. Ta mai e wha mole se ia e wha soa mai mo i mātou. Mātou tu inatu i a te oe e uha. Whea ngai ma wha anō noanga i le nei mai tau. E mese foi o venga ma mawhai te tonu o mātou roto ma manatu. Wha mole le ta mai se ia e sila rofa mai ia. Mātou wala au leli ie. Awa i mātou lava o tangata anga sala i le palewhenga iai ma lau fio ma lou lafa. Wha mole leli ie. A leu ma meu o mātou soli ma anga sala ai i lau fio e ala i lo mātou le ana i lo lofa ma au polo i. E wha ma mai i mātou e ala i lo lofa tu noa e mangalo ai o mātou le anga. Ia o le nale o lenga ma te talo. Mawhitaina e lau fio e o wha noa noa ina i e wha mawhana whana. O e foi o sa ili le li i ina ia nofo le lei ni wha noa noanga mani a venga ma mawhai o lato manatu maloto. Wha mamae e lau fio popo lenga o lo whea ngai mai lato. Mai mato umani fo. Ia o le nale o lenga ma te talo ma la mātou wha sifo ia te oe ina ia e lofa ma ta lia mai la mātou wha te sena. Ia ngā mātou ngā luenga ma o mātou taimi lea li i e au nai ia te oe. Mātou te vi i ai lau fio i o mātou waso. Ia o le nale te talo. Tu ina atu whaatasi ma mana tu tunga lilo uma i te tonu o mātou manatu ma loto ua loa na e silafia mai. Whaataunu ina pe i ailo lava whina ngaro pa ia le tamai. Ono Iesu ke riso lo mātou wali i mana whao. Wala atu aila mātou tala. A Le Fai'oa.
O leo ua mai a foi la Tatou tapo inga e pe ona te talaina ai le tautua masani le si ufonga o le tai au fau i lautou pa ia Samoa i le nei aso. Ai mātou te whawheiloa i atu le ngang whaaloalo. Ia i lautou uma ua mafuta mai le nei vaenga o le aso e te nane foi Samoa o lo mai mua mai ma whafonga mai i vaenga ese o le lalolangi o lo aua tu iai le nei o unanga. Talofa lava. Sa ma whainga tā o lo tātua tinu. I ona pa ia e le popo. Ia. E mātou te whafunga i lava e pe o le tala i le sā o le ainga i le tai. Ia. Ma o mātou manatu ai. Ia o le au mātou le o i sā ma whainga tā ia. Mai lava i le vavau. E o i le vavau. E le to e tau nā pena peina pe to e pau ina whaatupe o mumuli i sa mātou upu whaale atoa ia sā ma whaingatā ia o lo tātou tunu. Tau lava i no mātou pai le sea le tu e atua e whaafelo i atua i lo tō mafuta mai le nei aso. Mā lor soi fua Manuia, mā lor le langi mā, mā lor folau. Tiu te whai e amata mai le amatanga o le nei vai aso ua tau ngoto atu ia mamavai atu. Mā lor le whita, le ua utou pale mai. Ina ua e manu mā lor whaatam soale inga ma whaatau tainga i so se tiu te i so se ala lava. I ngā luenga ese o lo tō fia ai o tau ele atua, tō te ngalue ina. Ia, i lava le nganga whaafitai una ua o tātou Manuia uma i le taita inga ma le tausinga alofa lo tātou tua. Me le Samoa ia, o le nganga whaafeiloa i le nā. Mō mātou toi whaapea atua i le minga o lava, tā lofa lava. Alo maia. Nā tātou mafuta atu fo i le tau āmatanga o ngā luenga ma le au nanga si ufonga le tai au fau le nei aso. Ia, o autou o auna nei. O le o lo ta ili soa i le nei fiafio le fionga le whaatonu. Ia, le sunga le oa oi atu i le epa sua, whaaftai sua. Ma lau tau o ono su e foina. O le nei o la atau tua ina lau tau pa ia ma lau tau mamalu. O 5 minute te aili tu lai ono. Ia, e alo maia. Pese o le a tai natu, whalau tele atu ai sa mātou whaafeiloa ai. Ia, a o se whaamanuia foi. Ma alo whaanga mori atu mo uto uma ua mawhai ona o tātou mafuta i lunga le Facebook Live, te nane foi o le YouTube. Ia i le tautua ma le unanga si whango le tai o whau le nei aso usi mai whawhanga. Sa
Maua se Samoa sa onoto Pa'atua tua ile tua Samoa watasi Ole awa anato kia mai le langi Tau ina ia e alo malo Maua se Samoa sa onoto Samoa tulai asisi ala ufua no palelea Samoa manda tua lo fa'awai anamu Mori atu pea wala u tō whita whonga. Ia pesenga au whai pese sui filoi I le ni vaenga o le aso. Whaua u pea se mātou whawheloa I wōma mai. Paanga le ni o unanga o mafta mai. Ia I lunga o le Facebook Live whawheloa I atuai I le whatasimai o Pauline Latu Fifita whanafi. Le whaiua wheloa I mai, whawheloa I atuai le nganga whaaloalo. E lenga te lea o le whawheloa I atu Ia I te maitai a Helen alo ulu ngā ono whaftai le sau no whawheloa I mai sis. Ia Manuia lava fuafuanga o lo whenga iai ma siutou a inga I le ni vaenga o le aso. Brother I malai tolu efu. Ma lo se fua Manuia tolu. Whaftai le atua o le nai Manuia. Tatou wheloa I fo. Ia lenga te lea o Lucia ma fo en ua moa. Ia, whaftai tele lava I le whatasimai tinei Ray Brown, talo lava. Lenga te leo, sa unuanga whawheloa I mai le toa, matalena ale fosia pau. Talo lava le toa, ma lo so I fua Manuia. E whawheloa I fo I le ngang whaaloalo, le tamaita ia tala Bailey, talo whatala. Ma lo so I fua, whaftai le tua, le nai maa uolunga le awina, o le maa sina I le so I fua, I le nai tu malulu o le tātua tunu nei. Whaftai whatasimai. E lenga te leo le whaawheloa ia e le tausala, ia mani noa, mātau tia, whaasot tau loa a whoa mā ai. Whaftai, nau whaolotia I ainga, tātou wheloa I fo I le nganga fia, mā lora ngā lulue, mātango fia fo I whaatasinga e peona iei le ne iaso, ia e whaftai I le sau noa whaawheloa I mai, ia I lau fionga I le ne vaenga o le aso. Whawheloa e te fo I seo anti le mafuta mai Sydney, Australia, sa lai valu ta lili, ma lo also I fo Manuia, ia whaftai le atua o lo Manuia, la sanga umo lo whengai ma utou I le nā vaenga o le lalolangi le atunu tele o au se tā lia tālo whalapa. E whape fo I on whawheloa I atu ia Nikola ulu, wheloa I mai le uso, ia tātou tau whai lava I le atua I lo nanga le rei, ua Manuia whaiwa sa whengai ai le nei vai aso. Ia, o le anganga I le whaititi ai le vi inga o le atua. A ua utou pale, ina ua maftaina utou e le lofa tu noa o tātou tapa au le langi. Mo ua fwisi o mātou wola tātou wheiloa iai penga I pe au ngalu o le ea. Ia te nane whai o le au nanga masani al siu fonga le tai au whau ma le tātou porkalame masani ai as whaile te itasi sa afi A Le Fai'oa. Porkalame whalenganu, a mātou sa mātou whamanatu, a mātou sa mātou tualalo atu, ina ia tautua nā, o tātou tofi awane a vea, e suinga fau o waainga I nei ona pō. E te nane whai le tele vave o le ata mai ma le poto, ia ua tātou maua uma, ia I tūlanga e pe ona, ia I le tele o suinga o mea o le lalolangi nei,
ia a o whanaunga nai whawhatu ai e le nei o nanga nei por kalame mātou te tau mawhai na ia maua ai so mātou au ngai tau tuaina lo tau pa ia Samoa. Tō manga ma malu ma tiu ai lo tātou tunu o mai lama le amatanga ia ele manatu ua tawau ina mawai atu ono swinga ia o tau silafia a sa mātou mātau iai. A o porkalame whawhatu whapene ia lenga teile ni o nanga si whanga le tai au fau e whape fai nisi fai o ala leo ese o lo tautuaina lo tau pa ia Samoa ia o le nganga le nā ina ia o tātou tāofi umaya pea i tū mamalu o lo tātou atunu u le anga o tātou tofi tātou tele i maua i se i le tatafe mai le au ma le savili tofina toina mai lo tātou atua ia e tiu ai Samoa e pei foi o na maua i lalolangi atoa i le atunu ma le atunu e pei o na fai mea alofa ma toina mai lo tātou atua alofa. Whawhelo e atua i le ngang whaaloalo i le whaatas mai o le tamai tai alofa kolone o whangalilo ua saunua whawhelo ai mai ia mo le atua i le ngang whaaftai ia mo mātou manatu atoa foi ia e mātou te whawhelo i atua i foi lo tau whawhelo ai mai whaaftai tele la maa alofa i na mafuta mai ia le ngata i leo saunuanga mātou o fie Manuianga e le i titi ai mātou pe au tau saunua Manuia mai ia ai whaaftai ua mauso mātou matu pala ina ua musu ina e le nganga o le atua tau te tō ina mai mo i mātou whaaftai wo mamaya le unanga le nei unanga o mafuta mai ia e mole atua le nganga whaaftai whaafelo i atua i le ngata i lea ia le foi ufatas mai le fionga le suafa tapa au le la tau le fionga ia pei tau ili ia mātou te whaafelo i atua i le nganga whaaloalo talo whalawa pei ma rol soi fua Manuia e le manatu ia ua malei fua mai foi whanunga mātongo fie le lofo le tātou tapa au langi ia ma ua whengai fo i ma whaiva tau a mata o le nei aso whaaftai whaafeilo i mai Manuia tele la ua whionga ia ma fuafuanga o le a whengai e le nei weekend i lo tau i tūlangi e lenga tele o le whaafeilo i atu ia i se tasi o tau sala o le nei au nanga le tamai tai leo ia o hana ma tau tia ma lo le soi fua Manuia o hana whaaftai le tua o le nae Manuia ia ua tātou mafuta fo i lo na lofa malona ngalelei Felice Matavale ma lol soi fo Manuia e fa pe fo i ona whaaftai atu ia i le whaafeilua i mai fo i le tamaita ia tala peili talo falapa ia o le tātou mafuta atu pea nei whai tu la ma toi whaafeilua i atua i lo tau pa ia ma lo tau mamalu ma lol soi fo Manuia ia mori atu pea whaafefianga au fe pese soi fifiloi le nei vaenga le tautua si fonga le tai au fau ina ua se furu ma le 8 minute e te ai nei le tu la e ono.
si manu malo ai leita te salamo muli muli wale se ama e studio with Ai ole leo ina fatupu ina ai ole misa Lauanga no Samoa ai o ngati tonu ai ole alofa E pe ona fai mai ole tusi ole tu tonu le na Ako mai no uso ia elini ia ele situ Sauni na malo e pe ona fetawai mai Yesu Tani tonu matau fai Tatou te samavali lana upu Na te whaari tino atu matupuna Ula tona na file mu ai imana tua sinile na te pone lona loto Nai lole na te fia e apene ono NerdWallet can help make your money goals happen. E olo o pese atu lava ma moli atu whawhiwhianga au pese filoi a wa fo e lau tō whita tā pua i ma le whaafonga anga Samoa e le ne vaenga o le tautua al si whonga o le tai o o leo ua luas ful ma le tolu minute te aine le tū lai ondo ua e se fo ila tātou mātau i ai winga ai mise lava i la tau o lo o a fion papa au i le talawhātai o LA ai te nane o le ni ai o Long Beach ia i le swinga fo i o le tau a matau na o mai e le ngata o lo tū maupea le vave o na whaapongi sāina ia le neivaenga o le lalolangi ia o no lo o iai pea i vai tau o le tau malulu. Ia ua te lela foi se swinga. Ua alule nei vai aso o bevela ma asale mupu ma le pupula mai ele la. Ia ai o lo tu mapea le malulu i taimi o le tae au sengi ma le vaveao. Ia fasolo mai i le po. Ia o lo o whapena lava o na ia ua ia fo le manatu a matau na te atu le vai tau o ti munga ia male nei i tūlangi o California o le tau masani lava o California ai o le matau atu i nisi fo i o le vaenga o le nia tunu i stete ese ia e pe o le tūlanga e vaai pea i le e mese o nisi fo i o le tātou au mafuta o lo a fion papa awai ia o lo o tū maupea le to ai o le kiona ia matūlanga maale ale o le tau i matangi, masavili, timunga ia e se lava le tau California ia e pe ia o le Samoa i le telo teimi le mawhanawhana ma le bebela ia se vangana ai la pe a o mai le ni vai tau o le tau malulu ia o na iele o na i swinga whapena i whaalangona i tino whawhelo e tu le whatismai o alofa ti ai talo whalapa mahalo le soifo manuia e lenga teilea ia te leo mana malama le leipo o se sui o lo tātua tunu ia ni
ua mafuta mai man have kiri ia talo falama malol soifua ia o vaenga nai pe ona tau ali mai o stemi ia ona mauale o le tala o le tau sa fianga ia i malene ia ai o Long Beach a tenane foi o le nei tua LA ia i le nei aso ai mo le nei lama taimi ia ua mawai atu foi le asa ma le bebela o le la ia ai o le foi ua tau angiangi mai le malulu ina ua ngoto atu ia le lai lono no fuanga tu mau e pei foi ia upu o masane i tatou ai o tūlanga nai pe o na iei le ni vai tau ia e mori atu pea tatou whawhiwhianga o whepese ia i le vai o le tatou
Mole atu pea wala o tō whita wha whonga. Au whai pese ma wha whiwhianga ese e pe ona tau mwhai iai le tautua al si whonga le tai whau. O se wainga i le tau i le whenga iai ma le nei a ai o lang pito lo mātou tang ngālu lue ma tautua i nā tuai lo tō paia ma lo tō mamalu. O le ua pa uane le tūlanga o le malu foi o le ea i le malu fast food ma le malu tikeri Fahrenheit i le nivaenga o le fiafi o le potia mai fitu se furu ma le lua pasene le susu o le ea i lunga e o le ni ai o lo na winga e iwa pasene e ono pa uai se suatimu ia o le tūlanga la e au na o datou mate ia ma malama ia i tūlanga ia i na ua taule i le babeao i le susu o le ea ia o na to ailo lea o tūlanga whapena i lunga o le whunga ele ia mo no mawaini na i Suasua e pe ona masani ai o lo angi mai savili mai le tulangi o saute sisifo i le sawa e ono mai lai le tula ia langi le pea winga o le tau i le fai unga o le nei vai aso ia e tō mau na susulu ma losi le la o le a o atu le fitus furu mo le fa tikeri Fahrenheit le vevela i le aso tonai o le aso le atai au ia whasolo atua i le aso sa ia mawinga o le tau i le nawa i aso atoa o lumana i ai o se vainga lata mai le na i le talo le tau i mea fo i au na o tō whaafonga i ai o le ua whaisi toa malie fo i o le sabili fast food mo le walu tikiri lona malulu i le ni taimi o le afiafi o whaasolonga i le mailuanga o le poa nanei ia o le me ia ne ai ia i le fast food mo le ono tikiri Fahrenheit lona malu e le iai se tūlanga malulu tele ia e pei ona iai taimi o le tau malulu ai o tūlanga na e pei ona li potia ia i le nei foi vaenga o le tautua alo fara walese o le siufonga o le taia fau ia i tūlanga o loo iai le tau i le nei ai o lang pizza tenane foi le anga inga i atu i le aitele o LA whawhelo e atu le whatasmail tu mata i a Pearl talo whalava Pearl ma lolo soi fua Manuia ia whaftai o le foi e pule alofa le tua i lu soi fua ua tātou whailoa iai i le langi mama. E lenga te leo wha whailoa e tu sunga te akono ia e tu eni i oe tālo whalawa e tu mālo soi fo Manuia o a mailo tō i tū langi mātango fie e Seattle, Washington ia saloa o lo o tū langa malulu pe fo e o tau ia lo tō vai ai lanu lau aba e oe ai whaftai o le nae Manuia ia a tono o toi tali watu whai ngā malanga na mauatala na malanga mai ai le tūlangi sisifo o California nei o no whanawelawe ia ma osi o singa lama o ainga ia vi ia le tua a wai le ngata o le malanga mai ia a o le toi tali watu ia whaftai o tau lau o le wha mai moe ma o Manuia i le lofa tu no le tua taita ina le file mul soi fua ai o le ua toi lua se furu mara 5 minute ia o na taha leo le tu lai fitu o lo tatu iai pea i whelu ia inga o langona ma manatu e ala i suinga o me ua o tatu vaia i nei vai tau wale to e lau tasi yanga sa tātou masani ai i teimi o mamai te nane fo o swinga o nei ona po i le lalolangi atoa
tele fo i swinga ma winga ua o tātou mātawina e lo tātou fo i atunu. Le ngata o e ua wa ai tino i ai ia a o la tātou mau tala fo i tala lea mai ma whea vea inga o whamatalanga, malangona, ma manatu e atoa e se tala i lunga o le o penga te whailangi. I ona vaenga ese o lo outou maua ai ia whape fo i sa mātou mata i ai. Ia e le ngatala o tala e moni ia a lo o milo whatase ia male anu fo i o tala le moni. Ia tūlanga la nai loa ia lo tātou mata ala. Tātou te mai tawina ai ia winga o mea e tutupu maalia li mai nei ona po. Ua whatase mai le whianga ia mano Paulo Fano. Whaafelo ai mai foi ia e mole tuele nganga whaafitai mano e tu sai foi o le saunuanga whaafelo ai mai lau whionga. Ia e whaatalo whaatu foi e tenane foi o lo tātou whisangisangi ia i langona o le fia. Ona o le anga le leipea o lo tātou te paau langi. E le whaasoa Manuia e lo tau soifua. Ia e teinane foi o le nei o unanga. Mo le tuele nganga whaafitai le whaatase mai. Ia o e te lea ia noa i winga e whesaua i nai ia langona ma wha moenga fo i le ni vai tau. E langa te lea o lo tātou o lo outou soifua ma o mātou wola i le teimi vevesi o finangalo malangona ona o le nei wha mai e lo o tau matea fo i po fea e anga tonu mai ai. Ia po tūlanga e pe o na masani ai wha mai ua o tātou maua. Ia ai tūlanga ese ai fo i le nei wha mai. Tūlanga ese o tātou langona ma manatu o iai. O nisi nā mea fau i suinga i nei aso. Ua le ai lava se tasi e le atua tu vale ma popole. O vaenga na e whelu ia ina ai o tātou langona. Le anga e leo ia tātou se ato toa tātou te mauai. Ia tūlanga e toa maadi ai. O talanoanga fo i tūlanga o maftianga e alai mai vale o le tino. Ngase po i ai lo tō soifua ma o mātou la vei ai fo. Ia o tātou masani ai fofo ma tong fitinga. Ia e peta iane. E tūlanga ese ai fo ia ma e fau le ni whaama. Ua atoa le leia le tausanga o tātou whaatali. O le ase vai la au e ono tong fitia ai. Lea la ua maua mai. Ia a ua le mawhaitaulia le anoa noa i o soifua ua whano ai. Ma ua avea. O le fesili la e tūlai mai. A ua o upu masani lava tātou te ngangana ai. O tau whaafafonga, o sa mātou whaalongo foi. I nisi foi ua le mawhai lava e tonga fitinga ma le ata mai whaafo mai o na tonga fitia ma ave sea ai o lātou soifua. O le upu ai masani o no tātou whaalongo i ai. Tātou te ave pea le talitonunga o na ua whinangalo i ai le tua. E mafua ai o na tūlai mai le upu lea o le aminga pa ia le tua. E le soifua ma le o lao pai, po la fai, po ai lava. Ia. Ai tūlanga ese ia le nei wha mai. O te lei awai ai se sa uninga fo i tau mawai o se tasi ua a vealo no soifua i le COVID-19. Ma le nei wha mai. Se i maua i e lau wha longo, po ani upu e sa unua i ai, au auna pa ia le tua i teimi o te sauninga whape nei. Ai whape i fo i ono whe mori mauai, ia upu fo i a e whaia upu o
sauninga mamalu whaapea. Taimi o le tau mawai mai la tau maliliu. Ia. Pe o loo langona pea ma whao ngāina le upulea. O le aminga pa ia le atua. E leo mau tono e leo mawhawhau pe moni la lea upu. E fua i le taimi le nei. Awa o le ae pi e whetau whawai i tala a ave mai o le tupu mai o le nei siama po le virus ua tupunga mai e le nei wha mai. Ia o lona wingala. A whai e moni a o se siama na whai e tangata. Ua malili wai i tangata. I lo ulanga langona. E le whetau i lao na ave e upu e masani ai taimi o tau mawai ngā mai la tau ua maliliu. Ai longa e whetau i ona o tātou whapeane. Ia, o le ua maliu le COVID-19 maliwa. O se whinangalo leo le atua. Ia, e mana ia lo tātou whiwhaalia i o manatu e tupu e fau i o tātou langona. Ua whatasi mai lo uso siampini. Sunga ia tui sa mau tlange a whatatoa maa lol soi fua Manuia champ. Ia le fo ua wha whailoa i mai. Ia, mo le tuaila nganga whaafitai. Ia, sa iei lava le popolenga brother. Ia, ona ua a soa fo i tātou te leo mafuta. Ia, sa wha i lava ua e lavaia i le wha mai. Ia, a mesili whaafitai le atua. E le ai o le ai tuli ususu mai le siampini whaafitai. Ia po e purisi peni lava po wa e toi malanga fo i au kilani. Le nganga whaafitai brother o nai Manuia. Ia anga le leipea le atua i fuafuanga ma whaatoa whaala inga i le whenangalo i lau sunga tui sa mau. Toi mamoli atu fo i seisia tātou peselea. Ia tātou tau whai mawhauwhau a tili e pēr. Ia i winga o mea whau o tātou maua i le ni mai tau se mele whaafonga. Charming would come rescue you in like romantic movies, and you never will forget the way you felt when Romeo kissed Juliet. And all this time that you've been waiting, you don't have to wait no more. I can love you like that. I will make you my heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. If you give me a chance, I can love you like that. I can love you like that. I never make a promise I don't intend to keep. So when I say forever, forever's what I mean. Well, I'm no Casanova, but I swear this love is true. I'll be holding nothing back when it comes to you. You dream of a love that's everlasting. Well, baby, open up your eyes. You're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. If you give me a chance,
weakness, I've got tenderness, and I see through to the heart of you. If you want a man who will understand, you don't have to look very far. I can love you, girl. I can love you like I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart, be all that you need, show you you're everything that's precious to me. I can love you like that. Lau tūle mai tātou teimi tō se 42 minute o na tāne o le tūlai fitu. As experts in online Tātou porkalame o le Saafia Le Fai'oa. Iere manatu ona sāu tātou whena whalawha I pēa inisi o upu o le tātou ngangana I le teimi ua mawai. Ua iei le swinga I nei aso. Le nā la sāu tātou tau mawhai le lafo fo iei la ngona mamanatu. Whaasoa mai fai o tau whena ngalo. O le tau I te umau ia te utou te paau maainga. Ai le ngatai lea foi o le whaautanga. I tūla toa o lo tātou atunu. Se whena ngalo foi o wharetua matausi matamaitai. Ia. Ua iei le manatu. Ona na mawhai foi ona fiso tai nisi foi o le au wata mamai nei ona po. O lo whapea mai o lo la tau whina ngalo. Ia, po o le a lava le vaenga whesu ia iai upo o le ngangana o le mea lama e tasi. Ai, e le manatu o nei, le ai fo se nganga o le au nanga o si fonga le tai au fau e whaatau matatau. Ia ila tau e langolanguina swinga I nei aso. Ai, e ia le manatu e salawalama I na o tātou ma mafi, ma tā mau I mea o le mamau. Ia, onai e ele manatu o mea monina, e wila fo ina ila mai le whawhati o ngalu fau I nei ona po. Masa lātou tau mawhai e liliwa ia upo na ngangana. Ia ai e le o mawhai o na o lātou taliina whesili pe o na whelawhalawa I taranuanga whaasamanoa. Ia e me se foi o ni leanga ua ia I foi ie o loo. Ia tono o le nai silafia pa I o lau whaafonga I le teimi o mamai, ma le vai aso o mamai. Ia upu foi o le tātou ngangana ua iai swinga I nei aso. Ia e pise ila o le a tau mawhai, le unanga le siufonga le tai au e alo ese mai ai. Ia o nei le ese manatu I se wha whina wa inga. O nei e wha ai te fōi le nei o unanga I na nei wā ai le whonga wā ai whina ngalo. Ia o na avea lea ma me manunu ai le to au aufi whina ngalo ma lafo mai ai I le nei o unanga ia ni winga e tua I ai se tūlanga e whitena I ai langona. Ia ai e le manatu o le a tātou me ese I le vaenga. E whawhelo ia tu I a pi lua au tanga vai le malu o lo o
whawhelo ai mai fo i le nei au unanga. Ia o se langona fo i le nā pi lua. Whawhelo i atua i le nganga whaaloalo o na o lo whaatasi mai le tautua al si ufonga le tai a fau i le nei vaenga o le aso whareili. O le nei masina o Februari o Tatou taula lata fo i lo nei unga. Whaaftail whaatasi mai, whaaftail whaafhelo i mai. O hana matautia, o le usita ia i upo o le pese, ia, i oe, te lea le sona Tatou te maua i pesenga. Ia e mana ia pe a whapena lo Tatou mawhau lo loto i ai, o nei e Tatou te awa uina mai i fo inisi le sona mo le soifua, e whaaftai. O le whina ngalo whatatoo, sunga i le li siampini. O le whaamaioti ua suia le tele o vaenga o lo Tatou ola i le ni vai taimi, moni le lei, e lei titi le swinga. Pau le tūlanga e le usuia, ai ua whaateleina, o lo Tatou o langa te talo i le matai. Ina ia awane tūlafoa, ina i ta tūlafoa i ai i lana whanau. O le a whaanga solo le tui pui pui Australia i le niwa i aso ma o se tapenanga tele o fuafuaina ma a tono o le a wha solo atu i ai le whatinoina i ai le ouro eim mase masalo salo. Manuia wa le vaona o Tatou whaalongo o tausa ili ma ngā lurue malolosi i ai le awata mamai o saintisi fo mai e tau tapena se vaccine mo le tini o le siama o le whaamai. O le aua wa iai le lalangi nei ia o le nala o le a whaasolo i ai le tui. Ia a tono o se mai la au fo e pui puia mai ai ia auto umba o lo a fio ma papa au i le na fo ia tono. Ai whaftai o le na o le a whatino i oe. O le tūranga moni le na e pe ona e sau noa i ai whata. E lei titi swinga o le larolangi le ni wha mai. Te le mano no. Ia. Ai mese la o le swinga e pe ona e moni mawina ma ua mai wha maunia fo. Ia. A tonu ua whaula lai lumo o le silafanga ma le whaafonga anga lo Tatou tua. O le ai o ia ma le ole i ai luna alofa ina ia marupuipuia i Tatou. A tonu o le lava sa whainga tau na au ngofie le te talo. Ia a tonu au ngofie le ni taimi o le toi au ngota. Ai whaaftai mo lo whinangalo, mātango fie. O le whaalinga me asa lai walu. Sa o le lele saunanga e le se whinangalo le atua le maali liu le COVID. O le ti apolo lo penaini le nei wha mai. Ia, e moni. O le mea fo ilai o foi anti a tenane foi o le whaafonga anga le atunu umalau tau maa tau ma le Silafia iai. O te le mai loa lama a whaapea e moni le tua inga o saina o loo mafua i ni wha mai. O loo iai foi le tua inga saina i le nei atunu. Ua manino a ua whala i vaenga uma e pe una fe pasia iai ia le tuai ma le whaailoaina o i la tōna tupunga ai le mea. Ai moni le lei o lo iai fo i le sao le nei atunu i le whainga o le whaamai lea. E pe e se le tua inga na amata mai e le prestene o saina. E whaapea o ina ai le militari Amerika na tupunga mai ai e le o saina. Ia alea walo rua. E whaetete fo i e tautala i le vaenga. A tonu o manino fo i lautou suasua i ai. Ia ele o se tua inga e wha maunia le tua inga na tua i mai e saina. Ale me monia.
Ia e pasi aku pe ua tau ai mawhitongi ai whaasoi o tua oi. Ia ai o atunu te tele au le lalolangina ponga ia i le mea. Ina ne i o tātou whapeane la ia ua o le tamau si ainga le la ua maliu. Ia o le whinangalo pa ia o lo tātou o tua. Ia o le ua pe e whaalua ina mai e tina ia sala. Ia se manatu fo ima se vai o le ni au unanga. E lea i le se manatu o le atua na mafuai le ni mea. Ioi. Ia ai olo ina le uta le fai mea sa ili ai manino e tu ulanga whapea. A le meo foi a fai a ua ilunga o mamanatu e whaamau ni ai o se mea na whawhatu e tangata manga o sia e tangata lea mea. Ma ua manino fo ia ilo na afuanga mai. Se ala ua sanga sa o loto ai ni tangata ai le whailo ia se suenga. Ia ma tango fia loa ia tūlanga o e pia ona masani ai. O le tangata ua soli le tūla fono ma fatu se me anga salai. Ia. Wha masino. Ma tuk ia se wha salanga i te tauai. Ia e tātou tālia ia le lumanai ia po o ngā whea o toai le whai mea tonu o tangata. Ai moni ai le whtalai ngā whata. Ia o le ua tō anga umatangata e te talo ili ni vai tau. Ia a tonu e te tau whai ona whaamata upu ia tātou tālo sanga rea vaenga. Ina ia ma veona ma wale mani nonga i tūlanga ia. Ia ma fai ia i se suenga mai aia. Ia ai ame le whaamsinonga ane lalolangi. Ia ma whaasalaina i se whaasalanga. O le whinangalo o Setu whine a Helen. Ma nei le manatu o le whasio tangata o se whinangalo le atua pei o le scandal. Kuomo ma tangata na whioti nursing homes. Te talo mo nai a inga. I oi e matautia foi le tai o le foi o le malo i le foi stete tele o le ne ia tonu ya le mesili na leanga o lo manino lava o le finau o tangata o le matua matautia feita wafe nei tangata matutuana ave ina i nursing so ma mali liwai ya o lo fai lava i le whaaururu malo ma le leiloa loto whaamaulalo e talia ai lana sala e pe ona Silafia mai loa uma e tangata. Ai whaftai halen mo le whasoa mai. Tūlanga lana e pe on tala noa antu le tātou mta upol sa A Le Fai'oa e pe ona iai. Atono lo Silafia uma fo i le pa i o la uma futa i le temi uma mai. Ma le whatal noanga i si ufonga le taia fau o lana por kalame o le sa A Le Fai'oa ona upo ngana ua taumwhai le poto i nei ona po e suia ia o le fesili la e le umwhai ona tali po le a se vai o le upu na whatu e o tātou tua a umamai ua mafuai ona a se manatu ia i lātou ina e suia ia mo le Silafia e fo e futa a mafuta mai nei ona po o le upu na mātou whetala noa i le teimu umamai o le upu le ua ali mai nei ona po o le nafa nu afa e pe ona suia ai le upu ngafa ina ia le manatu o le le toe tautalangia ia ai mo le whaamani noina o le vaenga lea mo le Silafia i lātou whata a mafuta mai le nei aso e le manatu ia o le le toe tele mai o le le toe whatal noina ai o le fesili le nae le o mawhai ona tali mai i lātou fo i ua maururunga le o auina whaane ona po i le potu salalau o lo o lātou lalongalonga ina le swinga la le o le upu a le fesili na ave iei a whai ua pe mawhai ona o lātou a maia se i unga o lātou suenga pe o le ase mafu anga o le ngawhatia i le ngafa
ona whaamatalaina o na winga ese mo na o ngā ese pe ona sa wai le teimi na whawhatu wai e ta maa o le atunu upu o ngangana e fua ilo lato upu faula le wa mai o le nafa sili nai lo mwhaion tali mai e paule tali ua alia le mai po le nafa po le ngafa e tutusa lava o le tali la iai ale au vai e iai au nei ia manisi fo e lango ina e le tutusa le anga e le aise upu e lango ina le nafa e peia ona o whaia le tala wha te ta il teimi o mawai e peia o se matai fo i lea o se au ainga e le aisa na tau le atautua whawheloa e tuli whaatisi mai o luisa wha mausili le fo i la ua whawheloa i mai le ni au unanga ia mo le toelanga whaaftai ma le whaamalo ia ona o ia tūlanga e pe una manatu iai ia maua mamoli mai foi ia a o le whaatasi mai e siliona fia ai le ni au unanga mo le toelanga whaaftai o lea ua 2 minute te ainei le tūlai fitu tātu statu peselea ia si o tātu whaalongolongo foi po ania o onga tātu te maua i lea pese si mai whafo Hey yo, big wave. Tell them I come. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ane. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ane. Okay, your mama ngwele. Step on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding. Take it to the island way. Okay, your baby mama. Put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now. Take it to the max now. Jam in this small jam way. Jam in this small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ane. Let me take it from here. Solomon girl straight up, right hoochie mama. Make me party non-stop in a island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A chance for party ladies do the doggy doggy. I'm drumming island reggae, rapping blue, green and yellow. Me jumping and baby, make a slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We drumming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me 2x2, and now we're shining bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ane. Yes, one drop it low now. Take it to the max now. Jump in the small jam way. Wind it. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go. Left, we go right. Turn it around and forward. Wind up, go down again. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. Twist it back. We go left, we go right. Turn it around and forward. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go ane. Chucking more fina anane. Chucking more fina ane. Chucking more fina ane. Chucking more fina ane. Chucking more fina ane. o le o tūlai mai tātou tei me ono minute te ainei le tūlai fitu Injured in an accident? Call. Malo lava le soifo manuia whaatasi mai au tū saunuanga whaafeiloi mai ia e toi whaatele a toi se whaafitai ia i loutou pa ia e lenga te leo loutou whita whaafonga mai
Whatato, ua umao na asiasi le WHO i Wuhan talu o na tupu le wha mai, ma ua wha alia mai le whaingata o na tua ia saina. O se langona wha ole ole, ma ole nei li poti ua le ai se wha maoni, o na ua leva on te pena ese saina le ngasu o le maketi sai ai, ia whaatasi ma le puipuinga o le au sue wha maumaunga e moomia. E alu lava ai whai mai, le sao nei mea. E oe, ona e fallinga mai le mātau mai a outou i whafo champ. E tenane fwoi nisi o le lau te lenga o tatu tala noa tātou i o tātou tangata Samoa o le ale a fia i fua nisi lanu. E pia fallinga mai e tele aia o tangata o lo tātou tinu e le lango ina. Le teimi fwoi ma le whātau sanga umawai atu na tūlai mai ai Donald John Trump. Le pele se tene ua na o le whātau sanga. Na tūlai mai ai i le whale pae ai le lango ina e le temokarasi manai tangata na awai i e whaatino lo lātou loto ua leva o na mana na o e turi ese lea Palestine. A ole mātau le nā i mātou olo i nei. E pe wa avea lautou whaafofonga mai, ma lautou mātau mai i news o lo alu atu i le nei atu nuu. Mai le tele ma nisi fwoi o whaliwa lesi, a misi fwoi o le media le nei atu nuu. E pe o na amatuaili pote al CNN o le ABC o nisi news whapena. Ma nisi company o lo o lātou li potia tala o le lalolangi. O le to te lenga o le media e le fia ia Donald Trump. O nai ua wha maunia fwoi o lo o aia ina e saina. Ma whatupe ina e saina. Ina ia o lātou whatu ni tala e tua ia e Donald Trump. Ma le lango ina aia na tau mawhainga o lo o tau mawhai ia le fwoi Palestine e ave ese ai le paua malosi saina o lo tau mono mai i le nia tunu. Ai pita iane, e lango ina tele ma wha wō i ai le temokarasi, le isi pāti longa fwoi le nia tunu. Le ala wai uina manu malo le tele o le tupe, e wha tino ai au wala leanga ma au wala pio. O mafua i lava o na talitonuina ia mau wal whātau sanga o whawhatu mai le temokarasi a de seina ai e Trump. O na e paule o le Palestine e na tele lango ina le tele o mea a le atunu le a saina. A e mai se foi. Ia, le tūlanga ale na e pe o na Silafia o lo iai le 100 years plan a saina mo le lalolangi atoa. Pe ia o na Yesu suenga a champ mal whaafonga anga le atunu. Na amata mai le tausanga te siwa whaafitu. E atoa le se lau tausanga le lua afe fast foru mal fitu. O le plan le na saina e so o le iai ana pūlenga i le lalolangi. O lo whaatau a soina, fo ilama whaapongi saina e saina i ana tupe. Ia le vaenga whaupwhaila le temokarasi o mafuai lava. Ia, o na au whaatasi o lātou langona e whawhatu ni mea leanga e tua ia i Donald Trump. Ai o ina tonua e ali mai ai lo lātou whewhewhe ua ana toi whaawau le no wha inga Trump i le whātau sanga le nei. E au uma i le whare pui i lātou. O le a makua i wha mawha i ai le so enga Trump pe ana toi a umai via ma pale mai le ali le angala e la vea ai la le mele o le WHO pe ona e ta ua whata. E o fo i la i le fono a le larolangi i le United Nations.
Le ana tau fia mai e le tamaloa, ia fisoasoani tautupe a Amerika mai, whaalapitonga te tele ia lua le lololangi. Ona e whai mai le talitonunga Donald Trump. Ua taita ina whaamosa lemi ia le fono le United Nations. Ai pū lea e saina ia le WHO. A tono le tūlanga whoilana o te langolango i nai ia le lau finangalo fata. Ua umare suenga. Ia mai le o ieiso lantu paua malosi. E ono sue nai saina ia mea. Aisea. Le anga o lai ku vai lua i sainga i ku mua e o la uari ila se e mai tofi o le WHO. O le whengatale na. Ai e pe ona o ta ua le mai mua ma le mātau mai o tau i. Ia ona o le aeta le tonu mai i news ia lua tu le CNN o le ABC News. Ia ma o tau whapeane. O le mkwa i le anga o le ngika ko Trump. Ai ele e ngata ia Amerika le tau mawhai a Donald Trump. A wasa tau mawhai mua i siali e whaale leia tutonu o lona tunu. A o se le lenga fole nā mo le larolangi atoa. Ai peta iane. Ia. E pe ia ona o tātou maua foi pe a fuli leisi tu o le tupe. So se mea lama e tautalangi ai se me ami o tonu. E inosia mai tangia. O tūlanga na. Ia ai whaafitai mo whenangalo e pe o na whaasoa mai. E usi mai whaafonga, ia, in se isi a tātou peselea. Ia ole ato i tāina atu mo uto. We've been together a while, and I don't mean to cramp your style. Sometimes I wonder just how things happen this way. And I'm just reminiscing of that one cold night we once met. You picked me up every morning, and I'd just be through with the club. I never thought that a girl could love a man this much. I am overwhelmed and baby, I just can't thank you enough. And I'm wondering, oh, sweet darling, now tell me, what did I do to deserve you? What did I do, babe? What did I say to make your angel eyes turn my way? If only I had the world, I'd give it all to you, babe. Now I'm about to leave for the road. I'll take you with me in my heart, and I really pray the Lord my soul to keep. And maybe just one request, keep me in your need. And I'm wondering, oh, sweet darling, please tell me, what did I do
you? What did I do to deserve it? What did I say to make your angel eyes turn my way? If only I had the world, I'd give it all to you, babe. Said I was giving it all to you, babe. Whawhiwhenga au pesu I filoi. Awa le fita whawhongwhonga Samoa. O mai pa anga a le si whonga le tae whau. E lauto fita whawhongwhonga mai. Ua tūlai mai le tātou taimi sifuru ma le valu minute te ainele tūlai fitu. Whaaftaipi I lua tu sai o lo finangalo lango mai fo I se vai o le nei au nanga. Awai, o upuai o lo tātou whanongoina e le ngata fo I au na pa ia le atua. I taimi o tau maa vaenga, ma sauninga o peau wha vai o e ua maaliliu. Ia au upu wha mawhanawhana fo I le whemoria inga o lo whaanga o Paolo Mangafa, o I tū te tele mai tū taulangi o le ua maliu. O upuana, o le a minga pa ia le atua. Ia. E pita ia ne la le nei vai tau. Ia pe o le o toi whetau iei, wa iei fo le suinga I te tau na sui iei ni upu e la lafo I puapua ngā e alia li mai ona o le whaamai. Ai whaafetaipi I lua I le whinangalo pe ona momori mai. O le fo I whaamanatu mai o le tamata ia Helen. Ia ona o puapua ngā fo I o le nei atunu I le whetau whaua inga o le loto tu ina nau. Ia ai tenane fo I o se tau mawhai mai o I lātou o loo alolo whamoni mo le nei atunu I le tūlanga o na taitai. Pila o na whaamanatu mai e Helen nalo o runga ono. Ia le comfort ship le nao na awina ane I New York. I le teimi whato ave vela le heo o mai o le COVID-19 I le lalolangi ma le nei atunu. O le vaa le nae pe o le vaa mai I le Navy o le nei atunu. O loo iai ia fōma ia tamamai I te tonu o le Navy. I whatasi ai la mai lantou ua a o tawina fo I ma a o awina I le fo I tūlanga o whafomai. O le lanu la o le vae pae atoa e tu si ai le atau le koluse mumu. Ia, na whatonwina la el presidente o Donald John Trump. Ina ia a vane nisi tangata mamai I lunga o le vaa le tau si ai. Ia ona o le taimile na ua pe e fōlinga mai ua a mata ona tau le aini whale mai e lau I tangata. E peta iane la. E taunu uane le vaa lea. Ia ua whaile whatonunga a le kovana fo I o lea ai o New York. Ina ia lau umatangata mātutua ua la bebea I le COVID-19. Ia I le nursing home. Whaita wafe la tau na mali liu ai. Ai whaftai hale ne whaamanatu mai fo I o lea vaenga. O le whenangalo o le whionga I le iape I tau ili. Excuse me. Ma lo le on sai ma le tautua tunu I lau tofa ma le awaa I le ne yaso. Le fo I ua ma ua atu le whaasoa I le ne yaso. Ia sa o le lava le utanga. Te ai nu le ai nā le nā upu nafa. E le ai se tātou upu whapea. Te le fo I mau e se talo na pipisi le whaamai. Ma le poro kiki o loko a fia I tutonu. O le mata upu. Paulava lona leanga. Ua tele tangata o le lalolangi. Ua maali li wai e lava teime mo tonu wai le sa o ia mea. Paulava le wha autanga. Ia usta ia. Pea pui puinga mo le tātou sanga le mū. Leanga o le
ve risi lava tātou e moni lona pipisi e pei o na moni mawina. Ia, ma lo whaaftai tele lava i lo fionga le suafa e tusai o le vaenga. Ia. O lu isa wha mausili o lo wha mai. It's all about politics. Ia, e moni le leia. Tele me short fall ai, so se prestene no for mai as long as I can remember. Le ai se tele le sao time your campaigns, but at least all the time fai se me le mo le atunu. Io e moni le lei. Fa te tele lama a lu ise tu sai o lo sao fo i tatou fela flofo inga. O lo fa pe mai fata o le tau a saina ma Ausitalia e fe fata wa inga ua fa te teleina ona o le fesilingi e Australia o le mafu anga o COVID-19 ma te tau lava o na mōlia saina atoa ai ma le fe momo wa i o WHO i le amatanga i oi ai o le mea na i o tātou manatu fata a whaia ua whina ngalo le lalolangi tausi usi le meo tonu ma mea moni, ma mea sao. E te tau ao na a mata mai tai. O se langona le na. Ia a alfa le tonu le iei nei lo tātou lalolangi. Ua a mata mea tai. Ia e le save wina o le file mu o tangata lautele o le lalolangi. E o la fo il tātou atonu ma mea na tutupu mai ai. E le o ni tamai mea. Ia o tau whaafonga atura. Ia e sala whaia e kama mākukua ma tamala popo ai tele le tamau ainga. Awa e ma whaia le tupe o na ufi ia ni mea wha le tonu. Peila o manatu ia tātou te manatu iai. O te tauao na so e na malosi mauna i WHO ina ia tūlai mai i lona tofi ma lona tūlanga e te tau na iai mō le tausia o le soifua malolo ina o le lalangi atoa. Ai pita iani. O le mea moni ai le mātau iai fata. Ua na au no tātou manatu i le mea e tātou te mauti noa, ma o tātou lua, o le mena e tau na whai. A o le mea moni ai le, ua le mawhai o na whai. O na ua i lalo uma o le vainga le Presidente Saina, e o taita i le WHO, ma se e mai tofi maulunga o le World Health Organization i le newa i tau. O le vainga ala i e uma fo ile ne tau sanga o tātou whea ngai mal wha mai. E le mawhai au na o tātou wha alongo atu. Ua sai tia nisi o le WHO. Ia, ai te nane fo i o saina na amataina, ia mai nei fo i atunu o pe a whai o le aua maua ma manino i le tele o tangata o le nei atunu o sai e o la tū sao i le anga ua o wharepui ai nisi. Ia, ta ilo iai o upuana na mai, ua wharepui le polofesa saina le sa, ta ia le lapi le university ma wa e foi ma le longa o le nia tunu, Harvard University. Ia, manisi foi o tomiti saina na o ngai sa o la tu fautuina ia tūlanga ia. Ia, ai whaaftai mo whina ngalo e pe ona whaalia. E se lau pasene lau tau wha amara malama e winga ia saina ma mea o le ao iai le lalolangi. E a awhia isa mua Pasifika ma le lalolangi atoa e talo whai ia President Donald Trump. O le toa manu e masalo o misil tāpei a anti. E pei o la auri ale male toa ma le whaaspari. O a isi mea e toi tau wha tali ai se le tutu wha ta se pui le lalolangi. Ua atua i le tupe, o te mawaina le tele o news i loo whai te tala i lunga o le media. Ia. O le nā ua o whaamana tu ante. O le CNN. Ia. Ai ana o lanto e langolangoina le Democratic Party. Ia le nei atunu.
o lo alo lo fa pea ma fia i le CNN, ABC News. Ia manisi fo i o whane televisio le nei atunu. A o e lama e le lango ina. Ia e le o toe e ola ia lātou TV lea channel. Ai whaftai mō whenangala e peo na whaalia. Ia. O le tūlanga e peo na iai. Ia. E pe ia o na saunua le fionga le suafa. Ia ma mōri mau mai e fo inisi. Ia o lātou whenangalo. Ua na o le atua tātou te mapu iai. Mai tō tū ngā o le soifuanga nei. Ia e le ngata i lea o i tātou lava molo tātou alolofa i o tātou lava ola. Ia tātou te tau usi ai tū la fono ai te nane fo o lapta inga. Ia e tau si ai o le tātou ola molo tō soifua. Mai a fianga. Ia maa unga o le nifa mai ina i aua. Ne i o tātou mauai. Ai whaaftai mō tau whinangalo pe o na whaalia. Ia o le a tātou, fo isa tātou pese lea. E wamai foi o le tātou whelafula fo inga i fo i tō ngā o lo tātou whenga i le tātou whenga malanga a mata o le nei tau sanga. Le foi le tau Mai am tātou pese lea, e o tātou whaalinga whaapisi nisi, si mara whaafu. Waiting on you, oh baby, see things my way. Another word you say, you don't even look my way. Well, I'm spending my dimes, wasting my time. Talking to my black and blue. Oh, can't you see? I wanna get next to you. Dreams of you and I go sailing by. Whenever your eyes meet mine. And girl, you make me feel so insecure. You're so beautiful and pure. Never stupid and kind. My money is low, and I know that I can take you to fancy places you might wanna go. I wanna get next to you. Girl, you getting that look in your eyes, and it's starting to worry me. But I ain't ready for no family ties. Nobody's gonna hurry me. Just keep being friendly, girl, 'cause I don't wanna live. Don't stop clinging to me, girl, 'cause baby, I can breathe. Baby, baby, don't get hooked on me. Baby, baby, don't get hooked on me. 'Cause I just shoot you and I'll set you free. Baby,
rain won't shine, and it's warm where you're touching me. I can tell by your trembling slide, you see way too much in me. Girl, don't let your life get tangled away with mine, 'cause I just use you, then I'll say bye-bye. Baby, baby, don't get hooked on me. Baby, baby, don't get hooked on me. 'Cause I'll just use you and I'll set you free. Baby, baby, don't get hooked on me. Baby, baby, don't get hooked on me. Baby, baby, don't get hooked on me. 'Cause I'll just use you and I'll set you free. Baby, baby, don't get hooked on me. Baby, baby, don't get hooked on me. Baby, baby, don't get hooked on me. 'Cause I just use you and I'll set you free. Baby, baby, don't get hooked on me. Mole atu pea whawhiwhianga o whepese sui whewhi loi. A wala fo i whaanau whangofia ina o whinangalo i ni vaenga o le tātou māwhutanga i le tautua a le siufonga o le taia fau a walo tō paia ma lo tō mamalu. Io o le so na whatau ina ai le whatou whala inga le nana e ane finangalo tai o le whatutua i le tuasa mo ua tasi. E matango fie le vaenga. Ona e whai maile manatu o le fionga o le sunga i ala auli o le manitoa. Atono ua Silafia fo. E te tau aona iai se aso mo tupulanga talavau. Ona o le tūn nāma le anga alo tātua tunu u e le whaasasa ina. Ai pe e ono ua mea ua uma ona tofi. Tala noa loa le au mātutua. Ia. E ia le taimi mo le au talavou ma le au laiti. Le nāla ua e le finangalo ma le tōwha i le tai foi ma le lau te lenga o le vaenga whaupai. Ina ia tapena se aso mo le tupulanga talavou. Ne alana whaatino ina le so. Ia, e ele manatu ai ua maea. E pe ona a mai fo e fitalainga ia fata. Ia, e moni le lei tātou tāpita puai ma tātou atonu tātou te mautala ia i se teimi mua. Le fo i laua mole mawina mai i tala peli. Ia, le mātango fie fo i o ia tā penpenanga uma. Sa whaatino ina. E fo ina le manatu. Atonu o le atoe ta liu i tū mua. Ia ona ta pena fo i leo se aso mo le tupulanga talavou i tū mua ia. Ia ona e umale la tu ta milsanga i tu malo te tasi i upodu ele i se aso fapea. Ai ona o le whaao sofia peo langona o tai. Mai musu ina fo e le nganga o le tua e tauna ta pena. Ia mai ale le ia mea uma. Le lana na mauai ma e le manatu le a wha ngā solo pea le la to rally i tu malo te tasi o le motu tele i Silafia. Ia, e la le manatu. Amata mea tu mua e le whelo inga ma le lau te lenga o pa i o le tu malo i tupu mai e o i tu malo te tasi. A ngā i sa vai.
tutupu matangi I liwa waa ma e ai le tō whāle nā ma le whautanga a le vaenga whaupai. A ma ta mesa wa I le whelo inga ma tupulanga tarawau a tono le a tau alunga I uporo. Wana oni ma whauwhaunga e tutupu mai ia e fua I mea ua tutupu. Ia ai o le a tātou mautala lama ia I se aso o ma le lumanai. O le au nanga le siufonga le tai a fau. Ia, o lo o mawhai lava o na o tātou fisotai. Mātou pisa o I o tō maota malawa. E le ngata fo I lea. O tō langa e pe o na iai whi malanga inga, po ngā whea lava. Ia, tau te mawai lava le pā ulua o mai a mātou leo, ma le pā a foi, ma le pā tua valu o na ia mātou porkalame. Ona o le lango mai a nisi foi o company o lo alo lo whamai. Ia, o le whenangalo le whionga ia pei. O lo whape mai. Lea sa o momoli, sa o whaafitai le porkalame lea le fast. E pei ona tapu e ai le au talawau I se o mātou motu I Silafia. Lea ua sao le whaamua I le vaenga lea. Ua sao le whaamua I le vaenga lea. A wā fwoi o lo tele le nunumi o le au talawau ai ale I le tūlanga o le porikiki o le atunu I le tele o tausanga. Ai mai se lava I le whaamsinonga matu maanga Samoa. E le manino ma whesasia I ai le au talawau. Ma isi fwoi matai laiti. Whaafitai le tō whaa ma le utanga lo loto I le whaafaletui. Io e moni le leia le tō whaasoa mai a pei. E pei a o na watu fwoi se vaivainga. Ia. E tutupu amatangi I liwa wa. Ma e whaao sofia fwoi. E le atua e ala I le musunga luna ngā pa ia. E o lo o nau e na ia whaali le mea moni ma le whinangalo le atua. Ia. O le ala uala la tō whaasolonga. Tupu ane lava I manatu le vai. Le ala pe ua tō mua mai I Silafia. Ia, le fwoi vaenga tā ua o le tau mawhai atu o le vaenga whaupwhai. Io e moni leia. Te le nunumi mai malele malama o nai tupulanga talawau. I tūlanga o lo iai. Ia le whenumi I upu whai o lo tātou malo, ma le ta inga le vaenga o lo iai nei. Io e le whaasala ese ai se manatu o le siufonga le tai o whau le tūlanga e peo na e sau nopi. Ai whaafitai mo tūlanga ia. Ia e mole toi whaalawi loa ina lava ia. O le whaila ua momoli mai le whinangalo Helen to avoid of being a sore loser ina ua le malo drum o le isi whātausanga se I whaawau le training o le swamp. E pangalea na o te talo I le vaitemi o le palo ta le tuai. E pule lau a fio mo le Manuia o Amerika ma le larulangi. A le nei ua nofo Biden ma with his CCP scandal ia atonu I eise message I le nofo mai o Biden. E ali mai e mea leanga o nā tia politician Manuia le whaasotrif. Ioi. Ia. Mana ia le vaenga le pi o na whaai umai ai lo whinangalo Helen. A tonu o le a tātou manino ai nisi fo I vaenga e le imwhai ono o tātou iloa mua. Ia. Ai ele malosi o le tupe ma le ai au se manatu mamafa o le vaenga I le o lo se sila le atua ua whaatau asoina ia ma le ua mani maloa la tu mea se na whai ona o le tasi le vaenga na whewhewhe I ai a wae e pe ona o tautalangia I la u le isi o porkalame le lua vai so taluai Helen ai le I
toi so o ina mai le tātou mafutanga. Ma e toi fo ia i le Facebook. E pe i si ua vai na au. E pe ua vave on faa ngā ioi e Trump ma faa ali mai i luma le mea le i lana fuafuanga mo le swamp le ina ia matua i lunga na ave ese ma kilia ese uma. I lo ula manatu bo pi ua faisi vave la i titi o Trump i le ana tau fila i titi a se i faapisa mai pe a mai ale palota o Manuia. Ia atonu e lelo loto te lesi ta pena ale demokrasi e faaleanga le palota. Ai wa avea lo lato fefefe i le mele, wa le mea monia, e le training i le sami po fea, e train sa o le fare pui. Ai o tangata o le afia i le fatafea o mea leanga ia, o i lato. E amata mai a iau ngā prestene na mua atu i loi. Ia ai, o na paulava, a tonu e ia sisi vaenga e tātou te leo manino i le tātou va ai le ni teimi. Ia, awa e pe fōringa mai i le, ia o tala wha lelea, mai leo mauti no le lei. E pe e whape mai le maua nisi fo i o senator o le GOP atonu o le ato e langolangoina e le GOP po le Republican ia Trump mo le isi o la to sui tau va mo le lua felus ful marfa. But it's a known pe ale tatu talanoa ise mea behind the curtain. Ai tatu talo se ia po anisi mea fou ia o le ali li mai mea lelei ma mea whaane lelei. Ai whaftai talwa mo whinanga le peon whaalia. Ia ma ngaia pe anga whaamua tangata with disabilities. Atonu o loa a fia i pea mai la tau ia i le temile nei fia pea o le tau mātau atu le nā i tūlanga i peo nei ai i a le rallies a le whatutua i le tua Samoa tasi ai whaftai mo fina ngalo. Ia, se toi fo i mai la i Porkalame e pe ona whata oto i le nei a fiafi. Ia o le au nanga le nā le Rupius a Junior Conservative Market. O mawhai e peo no tō whaafofonga mai na e mātou Porkalame. Ia, ma o tō sila ma tanga i mai e na i o mātou fōringa mātanga i le aso ma le aso. Ia, ona o le alolofa mai o nai alo fo i o le atunu. Ma lātou pisi nisi ua mawhai o na whatuina i le nei ai. Ia, o lafo mai e pēano lātou tau au e lango mai i le tau tutongi ina fo i o pili a le nei au nanga le sifufongo le tai a fau. Kampanila le nā siali i Mexico le sunga i a rupi o whaingo ina o le whatutua i le o le tuna Canceria Market. Ia, ua mafuta atu i se tamai tai fo i o le tātou tunu. Ia, malena au nanga. Ia, o tūlanga la nai pi o ngai ai le tātou mafutanga aso le aso. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. A Rupius Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, a paparusami, ofu parusami, moa tunu masi usi upipi, sapasui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e fi atu matala atu o a au. Ile A Rupius Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach, ile limalua tasi o Long Beach, California,
iwa o valu o lima. Telefoni 502 tasi iwa valu valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au baile te se ne ima afifi malu ole tama baile lau ulu ne ima tala le lau fa pito te tonu bai ima sai pa pe o se pomo le la mai loa ole tama se fa ala Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile le maua. Ta lo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maisi arka male, i o le matua a inga se lau apopo e whai ele i parusami. Ia leo kaku nye atunu. Ia. Ke kau Silafia se whale mo i... O le nā fwena tawhala awa tui au, peti Silafia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai mei? E maua umai nasi, te latu o manasan le au Rupert Junior Market, e tatonu o re ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tangatalo Samoa, tangotalo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa matanga ruau e fa maria ino lo fina ngaro malo loto pe ai a fio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market ili ai o Long Beach pe vala au de telefoni o de lima lua lua fa fitu tasi iva valu valu El Rupios Junior Market. O le nasa au tō whaafonga mai, o le au nanga le nā le fwoi alo le atunu uma le la pisinisi masio nāli, ia pe o na lango mai a wā, le wha moe o le fia tau tua pēa, le nei e kalesia malana ministry, le nei o le siu whafonga o le tai au fau, ia e ala i le wālesi whasara lau. Ai o le ua tūlai mai tātou te mito se 4 minute o na tā leo le tūlai palu. Ia, watu fo se isia tātou pese lea, ia wala fo i le nganga whaafiafia, ia a tamai ta e o le tau sala fiafia klopolu, usi mel whaafonga. No fo pea matangi na ua e alu. We'll never find that enough for my Silafia too. Tele upu matala wa Italiana. Solo ila vale maputanga aoe maita. O ela maya. Belong ale mapupa. To feel my foot to my heart, belly low.
belong alle maar voor to feel my foot to my oil belly low Tina wa vai belong alle fia vai to let my nong is to me oh eh la my belong alle maar voor to feel my foot to my oil belly low Tina wa vai belong alle fia vai to let my nong is to me Whawhiwhianga au e peso e whiwhiloi e walo tō whita whaafonga Samoa. E le ni vaenga o le tautua whaawau a le siufonga le tai whau. E awa ni ngalo. A ma vai na tātou mafutanga ma na tātou whaafare o lo whaia nei. E iei le porkalame o le atapena ma iei le sunga le whaiwhi au. Ia whangalilo Samuelu matawheo tua mau. O le whatalitanuanga lea atonu o Silafia e le pa o le atunu i lunga o le Facebook. Ia se tasi fo i o alo talavou. E ui aina ele i o olo na soifua i le level e tātou te tā uai ia le whanau ua ngai i lunga ina whaasolo ina talavou lo latu. A o sialo e lai titi lava. O te leo mai loa po wa atoso na se fulu lua tausanga pele ai. Ia pe ia o nei e pe o lo tau mate ni manatu. A te manatu lava e li atoso se fulu tausanga. Ai ua mawhai o na tala noa mai, mawhai lava ia, ana lives i lungo, matuane ana clips i lungo le Facebook live. Post mai lungo le Facebook. E tala noa mai ia fionga pa ia lea tua. E mai whautuanga fo i lea e lai titi le soifua o lea fo i alo ma lea fo i atali. Ai o le mea alofa lea tua o ea te ia. E tātou te ofo ma ofa i lapa. Lea la o le a whailoa i ma le sunga ia whangalilo Samuelu. Pe a mai ala tātou mawhitanga o lo whainei. E le tautua ma le porkalame whaawau al si whonga le taia whau mō loutou pa ia ma loutou mamalu. Tele lawa fwoi na whatalatala noa atu i lunga o le nei au nanga ia le au mātutua. Ai me se fwoi o lātou whinangalo e tusai o le nei vai tau ma le anga i atu ai me se lava i mata upu pūlenga wha le malo. Ia po o i tū wha porkiki e pe ona ia ile nā upu ile ne vai tau. Ia ai o lea ua toa whatoa o tātou maua lama lea o se whatalitan noanga mau tō whaafonga mai ai. Ia ma se tasi fo e tā ua o alo ma whanau o lea tunu. Le fo ia tali tala vaulo na soifua. A tūlanga e tala noa mai ei. Tala noa mai a whianga pa ia lea tua. E le masani ai. E le masani ai a whanau. Ai mese ai alo ma whanau. Ona o lanto a maia ni la pata inga mo le au mātutua. Ai mese o tātou umalapa. A tono o le nā ua tau Silafia. Le suafa fo i o lea atali. Ia, po o le fo i o tau mawhai e tau whaamatala atu a walo tō whita whaafonga mai.
awala ni ngalo. Ia, toe fiso ta e mai, ma toe mafuta mai. Ia, i le taimi o le tautua wha au au, le si ufonga le tae fau tau a meina, ma wha fueina le sunga le whaife au, ia whanga lilo Samuelu, alo popo tua vau matawheu. Ia, o fuafuanga nā o le unanga, alo whare wale se o le si ufonga le tae fau le ni aso. Ai o le a tātul tātou pese lea. Ia, ona a matulole o le tātou porkalame mo le tātou sa afia le Fai'oa ua fufuina mo le ni aso. Moli atu pe lau tau whafonga anga Samoa, whawhiwhenga o whepese, sui whewhiloi e pe o no tau whafonga mai ai.
I se isi le na whātunga tuai le au whai pese lau loa le tia maa mai le fia onga toa mua. Ia o ka maanganga ka kusawa I laso. A fe I mai ngei au whai pese oka. Ioi. Ia e sa awai fia. O pese whaasala lau whatawhatani. Ia o kako wa ainga fwoi ma tātou whetutu nai o tātou langona I fwoi upu. Ia. E o fwoi le loto pe a whai o ia sisi o le asala lau so na whatawhata ia. Ia pese nga. Ia aipo o le toe mo o le tamai tai toi whaafo'i o na mawhauwhaunga I le taimi o lona talavou. Ia pe whaafia mai tamai. O lona winga o popo fau o whaatunga nei. Ia. Ai ono sa ia. Ia. A apānea o e siu whata omi le lei to tonu. Ia. E whesosoa ni e pe a whai o tausala laula I titi. Ina ua toe tātu pe seia. A leo tūlai mele tātu temi 5 minute te ai nei le tūlai malu. Ioi. O lo tātai iai pea e le nei aso ma le tau a matanga o le tautua le siwhonga le tai fau mo lo tapua ia. O lo whapea mai a sunga ia whatatoo. O se langona to tasi o lo sui o lo mata matatu I fafo o le malo tele o lo iaini le sona tāua e maua mai le nei whainga pālota atoa ma se la sanga o iai pūrenga whatem kalasi. Wa a vea I Amerika tele ma ave fua o le saalotonga. Ia sanga iane so se Amerika pe uliuli pe samsama e tau ave le la mepa o lo whailoa le tina o le saalotonga. Statue of Liberty. Ma toe fono ni a leu. Ma wha solo pe iluma le ngafa tau lima o atina e ua lau loa ai le atunu. Ia. Malo, whaafatai, whata e tusai fo o le fina ngalo. Ai o tāua fo langona lea. Ina ia isi taimi e maua isi tu whaasasinga o vaenga te tele o le nia tunu. A wā o le mea moni e leo se taimi mua lea ua. Fe ese a iai manatu o tai o le nia tunu I lana whainga malo. E pe ia o le mātau mai fafo. O se atunu e whaatai uma iai nisi o le lalolangi. Pe o na iei le finangalo fata. Atonu e moni. A wā a le lei Amerika. O le a whapena fo I le lalolangi atoa. Ai a le lei Amerika. Ni o le wha le tonu fo I le nā o le lalolangi atoa. Pe ia ona iei nisi upu po I e pe I whaamuanga ngana. A fulu Amerika e mawhatua I le lalolangi. Ia ai o le fo I lawa e whaamanatu mai le fo I vaenga tā ua tūtū lai I nei Amerika. E pe I ona whaamea lofa mai le atunu o whanani le tamai tai lea. Ia. O le te taloa ina ia maweo na fiso tai e le vaenga. Ma le la mepa la le na ina ia whaise winga. Ia ai o le mea o fofongia fo I toi whaamanatu atu I le whaafonga mai. E koe kilia e lisi Amerika. Antau no le nā ua māua. E whai e le nei atunu. Ai toe no whala tau ma ta watu I le lalolangi tele a la tau whaafitauri. A ai iai mea ma tau tia na tutupu I le tala whaasolpito o si ai o le nei atunu. Ia ai toi no wha ia le au movie stars I Hollywood. Ia ma toi whatu iai tifanga.
salalaua ia. E le aila se manatu fo ina le omi whaaniu ale i to tonu ale lo to whaleo Amerika ia, ona whaafitauti. Ia ai, e pei fo i ona iai le whausanga o mea tau ale ni atunu. E se a o ta maua i lunga o le penga ta whailangi, le whaalau i loa ina o le a fo i o a lato formula e whauai a lato mea tau. E peta ile ni atunu. E whape ngāri. Pa wale mele tātou te mātau atu ia Saina o South Korea. Ia o le launching o ia po le whaali fo ina o ia lantou tangatanu o latou mea tau matautia. Ia. O se upula i se whaamatala ina mai pe whape i o na whau. E lei e matua uri malua i le paua tau fiofi. A tai o nā tunu. A o ringi la kungu e pe i fia e whapena e tau watu. E leise se mara mana mai. E whaftai whatai i tūranga e pe ona e tau momoli mai. E whawhelo ia tū le ngang whaaloalo i le whatasi mai o le sunga ia puawa alfosio. Whaftai le saunuanga whawhelo i mai. Ai malol so i fua. Alole tawa tai fo i fua fuanga sa whenga ia i le nei vai aso atoa atono le ua pale mai i le whaai unga le vai aso. A Manuia le so i fua i lau sunga puawa. Whaftai le whelo i mai. Whaftai le whatasi mai. E la elemete so i mai e etu. Ia. Ai malole whatasi mai. O le tātou mata upu e pe ona ona umanatu e au na o tātou taltala noa i ai. E se ale mata upu na u su e mata pena i ai le ni aso. Ai o wha au sofia au langona i na ua o maua i lunga o le Facebook. Ni mā faufaunga fo i se tasi o ta mali o le atunu. Ia. O lo o amai ai le isi mata upu e pe i fōringa mai o whaisi loa atu talu ona o tautarangia i polkalamele nei e tātou o le Saafia Le Fai'oa. Ona o tūlanga so ona whai o le whaatino ino tū maanga lo tātou atunu. A o le vaenga la na postane le tamali i le lunga o le Facebook i le so. Ia na umanato ia, ia la atoe tatia ia la umata upu na u tapena mai ai mōre nei aso. Ai se i o whaamatala i nā tu a walau tō whita whaafonga mai. Ia mau tātou whelafolafoa i fo i le tātou whaafale tui o lo whai nei. E whaapea le whinangalo le fo i tamali o le atunu. Se i whai a se tala i le sui leo tātou o mafuta mai. Whawheloa i atoa i le whaatasi mai o le sunga ianga ngau mālo puni mata whale tolu. O loo mafuta mai i Perth, Western Australia. Lunga o le vasa initia. Ma mao le esi te o loo toi ai ngau mālo. Ai whawhtai le whaatasi mai. Whawhtai fo i le saunanga whawheloa i mai. Ma rolso i fua Manuia. Ia Manuia lava le weekend, ia o loo utou whianga ima i le utou i tūlangi. E whapea la ia le whina ngalo whai o le ata mali o le atunu. O a whea, o le a umai le whaamatiwa ina o tātou tangata. Pe a whai o le a tātou wifo pea, i anga nuu, na masani ai. Si toi whaafonga mai la. O lo whaapea mai le mata upu fo ina i lunga o Facebook e pe on tapena i ai lea tamari. O a whea o le a umai le whaamatiwa ina o tātou tangata. Ona o lo tātou wifopea i tū maanga nuu
a Samoa. Ia. O le asa o tō whinangalui. E pei e fōringa mai o lo tala noa le fo i tamali o le atunu. I le to e maua o se toa maalie e ola file mua i tangata o lo tātou atunu u i se tūlanga ua mautū. Ona o lo tātou whaatino ina pia. Wa tātou tū mā tātou anganu e pe ona masani ai. E ona o tātou wa ai loa lea i whaalavilavi tutupu i ainga o lo tātou atunu. Lea i lava se ainga o le atu Samoa ma ona tangata e le fai whaalavilavi. So se tu ainga whaalavilavi. A ta pena la le Samoa i whaalavilavi ia. Mo tau Silafia lava le ta pena. Le whaatino ina o lea whaalavilavi. Ma lea whaalavilavi. Ma lea whaalavilavi. O lona winga. I le fina ngalo la o lea tamali o lea tunu. O whaalavilavi ia. Wa o tātou avea o a tātou tū ma tātou anganu. Ua mā te tiva i lava o tātou tangata Samoa. Lona wingala, a whapea o le atu mau, o le upu o lo whaonga ina e le fuita mandi o le atunu. O le au le ta uolo na suafa. A whapea lava o le atu mau no tātou wifo. I tū maanga nu uia. Ia, o lona winga, o le atu mau lava o na whaamativa ina tangata o Samoa. E le to iaise se tūlanga loa, fo i lea e whapea a ua a matao na se iluma le tūlanga o le ainga lea i. O le ua, e se lewa ainga i le ainga lea pe ua tele maini ala tō mea. Ia. O le mata upule na ua ma whawhawina tātou te velo aso whaatasi ai. E tā ua le mata upu ia te au nā ua mafu ai. O na o tā o fia le porkalame no u te pena ia ili ne vai aso. Ai se amai le mata upu lea. Le anga o te manatua. Ia. E te tau au na tofu uma i tātou. Ma o tātou manatu. Ma o tō whinangalo i tūranga ia. O le wa a mata mea mai le suia palauli. Fionga ia tui whaasina fia whiangia. Ua mā te tiva i le lofa. E leo se tū maanga nuu whai atu ai fo. Onga ona o tū maanga nuu e mawhai ona whao ngā te tau le wha māma avenga. O le alofa e leo se tū ma anga nuu. Ona o tū maanga nuu e mawhai na whao ngā te tau le wha māma avenga. Manuia. Whawhitai mō finangalo. Le lai mā fuaila o na whapea. Ua mā te tiva ona o le alofa. Ia. Whawhitai fia. Le foila ua amata mea mai le itu vai o tina. So mai e mo le finangalo o hana. Mā tango fia le finangalo pe a whaalongo i ai le au mainga. Ai sila foi. E le mawhai no tātou o ese mai ai. Pe ia foi ona tinga lava ona o tātou o mai i nei atunu. E tātou te o lava e osi ma whai whaalawe lawe. A tātou ma whau le lei lava i ai tinga na au sange ma mātitiva Samoa i laso. Ai sa whai lava o tātou whaalawe lawe. Pei ona masani ai. Ai o mai wholava. E le aise oi ai e moni. E oi sina teimi pupu. Ai to e maua lava mea maola fia.
matangofia le whenangalo o hana. Whaftai le whasoa tāua. E le o Setu maanga nuu le mafuaanga o le matiba. E le o Setu maanga nuu le mafuaanga o le matiba. Le o tau maa watu lo whenangalo fia. Malo, whaftai. Lua tulu tātou pese lea. Ia, tātou fuli lo fuli wha. Iloa ina le matui tui tinga. Tinga le aloha whana te sae lua ina. O te leiloa ina o le aloha e anangata. Ana le se noa oe o te le lailoa. Big Boys Crew. Ele ai se aloha e whaatu sainga. Lea ua tūlai mai le tātou taimi ua iai te tonu o le potu au tū o whasalonga al siufonga le taia forward nei a Ayo Long Beach. Ua lua se furu mare lua ne minute te aineli tūlai palu. E pise i ua whaisi pasi lai titi atu o le vaai fo i whina ngalo whaasoa mai o le pa i o le tātou whaafale tui le nei a fiafi.
o leo whato au whaita watu i le whinangalo o le whionga i API. Whatatau i lo u tautalangia o le tautua whaawau o le siufonga o le tae whaupe a mai ala tātou whawharetu i le nei. I le tātou mata upu leo wala langa mai i whinangalo. E pi o avele whawhatai i le whinangalo o le whionga i le suafa ona o ona olo whape mai e mawa i wha se la sanga o iei wha manuianga o le alo le atanu e pei ona wha longolongo atu o le ata ma moli mau e a fua mai le wha sinomanga i tutono a inga ma matua e wha ali e nei wha manuianga e meise le mea lofa foa i mai le atua o le foa fuanga wha aftai ioi a tatou manatu iei leanga o le Aoga maua le mani nonga i lautou whaafonga anga ma so ui loa. Ia pe aha oina whaatautalangia ma whaatalanoa ina e sunga le whaiwhi au ia whangadilu Samuelu le fo ia tali i o le atunu po le ase matua ua iai lona ola i le nei vai tau. O te whanongolongo fo i Porkalamea le nei atali i lungo o Facebook. E le tali tonu o ulangona mau manatu o se tūlanga le tal noa mai se alu toto whapenei. Ia ole a maua ala tātou manino iai. Ia i se whatali tanuanga o lo fau mai pe a mai ala tātou Porkalamea le nei. Ai moni le ia le saunoanga fo i o le whionga ia pei. E a fua mai le loto i whale. I mea fo i o loo maaia. Mai mātua. A wai ana le soifua whapena ia mātua o le fo i alu toto. A tono o le a whaingatā fo i ona o tātou mole mawina ni tūlanga whapea i le ola mai o le nei atali i lai titi. Ia e whaaftai mo le whinangalo pe i e tusai fo i ona whaali mai. Ia i le whaafonga mai fo i ia i nei tauata inga fo i o lo moli atu. A walo tō silafia i fuanga whaawau o le tautua al siufonga le tae fo le nei aso. Whaaftai. Ai mo le tātou mta upu ai pe ona o tau amata nei ona tala noina. O lea e toi whaapea mai le whinangalo o fia. Le anga o tū manga nuu e iai le whaawa. Masano le whaao ngā awhia. E iai le whaao ngā te tau o le mawhau o le tangata Samoa e alu e tō se maumanga ma whaao ngā le sami e ola ma tausi ailo na ainga. Ia, whaaftai, o le toi whaamanatu leo le tūlanga e pe o na ola ai ma soifu ai le atunu. O le tangi lava i lima. A o le alofa ua mafua ai ona matitiwa. A whaapea o tangata le o iai se alofa lona winga o lai o lona winga o le tangata e pai e toi ola whaalangolango isi. Ia, o lo a mai pea ia le whinangalo fia e tusai ona o lona fo i sila i le mata upu ma le tātou taltanoanga ia i le nei fiafi. Ma lo whaaftai le whaasoa mai o le whinangalo o hana. E longo fia lava i nae leo ni tangata tautua i ni ainga i ka le sia manu. I mea na o mai ai o mafuai o na whai nai tu ainga fesili whaai longa. E na o na whai mai lava o Samoa e mātitiwa. Ai e tautua fia lava matu i ai le whai mea mawhai. Paulei tu ainga
le tu a inga alo vao e mawhai ai o na le toi whai whaalawe lawe. O le sola i nu e ngalo ai mea. Ia. E pe o lo wha au tū ia whina ngalo fo i o mawhine i le tau mawhai atu e whai tau ma maua i ese manino. Ia ona o le tūlanga fo i lea pe na mai le vaenga muli leo lo whina ngalo o hana o le ola whalangonango a o le ngā lulu e pe o na masani ai o le whape mai fia e tali tonu o le alofa le mafuanga ua mātitiva e lo ai tātou tangata e le o ia iso na whina ngalo e a afia manatu o le totele i lona whina ngalo lea ai o lo a mai lava lona ia langona i lona mafuta ma lona i loa i o lona ainga i le nofo ai taimi o i Samoa matua i le ai a se alofa ua pasese le paie ma le o le ale vaenga le ua pasese le paie ma le fai papau o fai ai ma le papau salo le paie ma le papau e fa le fitawila le tu ia o le fai fia a wai ese a le fa winga ina i le isi tangata o le vaenga le o lo finangalo e pe o lo tautala le upu le wa e a mai ia i le isi i se ngangana fa aula fo i le i se tangata e pe mata watu e o le nā lawe sa o lo finangalo i le upu ia ai e atai me misprint ai ma se e o tātou lima i le omi no le keyboard ma le papa o fai ai e ngā lulu e ai ma whaao ngā ele o lo no nofo ai le ai se mativa pe a lo lofa ma songa ma fau o le tupe e ilo ai le mativa o tangata ai ana whaao ngā ma fau i te tōma umanga ma ta lau i le maketi o ia ele ia o iai ele se mativa fa filo e tu fatis mai o teo swalka o a mailo na fin ngalo fa pe o te le a wai le manatu le fa pe o matitiva Samoa i na tu manganu a fai o le mativa e fua i tupe maua e se la le fua le e fua i le mativa Samoa sa ola i le alofa o la lava i le alofa le alofa atu alofa mai malo deals matango fifi ngalo e pe ona fola mai e lo to i tupa ya e mese foi ya o uso e pe ona amata mea i le nipo ya o lo fa pe mai o hana e oso ai foi ma ya malo fa ftai lava mole o le fina ngalo hele nalo unga ono i le tusi a PhD po wina tawhisi la fai na o ilo ai masui ai lo langona i le too much o le fa Samoa ona o lo walofa i tangata o ainga i le tanguta o le soifuanga o lo ia ta uai le ta ua o le fa Samoa e mawhai ma mafua ia mea o le alofa ma le respect i o tātou tangata pe ona maua atu i nisi manatu whaaftai le whaasoa le whinangalo, God bless malo whaaftai ia ia atonua o tūlanga umai e laungatasi ai fo ia whinangalo e pe o na mai le amatanga o le ae ave ale wha mamafa i le alofa ai se iu wha e mo tua le vaenga lea e pe i o na a mai e fo le whinangalo le tamali atonua o le a utou maua i lunga o le Facebook
Ona utou manino a lea I le fo I ana ia le mata upu. Ai na o tali iai, e mana ia le isua mai. Pe ana wha pe e peila o le temile nei mo tātou whela whalafoa iai. E leanga e tāua ia te ole mata upu na mafua ia ona o wha se ina la o mata upu. Ai a mai tātou te whela whalafoa iai. O lo ura ngona I le mata upu se I wha e moa tuale vaenga lea. E ala I se wha fesili. O le asa o tau silafia iai. I le whatino ino tū maanga nuu alo tātou atu nuu. I taimi umabai. Se I toi tepa I le isi whase furu, lima se furu tau sanga o tea. Ina nei whapea mai se si ele I ola I tua ato le lima se furu tau sanga o tea. O le Manuia. Na tātou maua mai lama I luma mai pea ma le whase furu le tōs furu tau sanga. Ia le whatino ina ma lo tātou whaalongo foi. I tūna masani e o le tātou atunu. I le whatino ina o na whanawelabe. I so se tu ai ngā whanawelabe. O le ala sau tau mātau i le nā vai tau. Ma le whatino ina o whanawelabe i ona ponei. E peo i nā olo a mai ai se langona o le e ana le matau. Olo whapea mai. Pe a whai o le a sanga I fopea. I tātou I le whatino ino tū, maanga nuu ia le atu. E pe o se fesili le nā e toe tutu watu. Ina ia toe mawhauwhaula titia iai. O le ase so tō whinangalo iai le whatino ino tū, maanga I le taimi umawai. E fua I le taimi le nei. O le a fo I sau tō whaafofonga I manatu o tupulanga fau I nei aso. Ma le tūlanga waila tātou whasamo. O lo whape mai la whionga ia pei. Whaaftai lava I tō wha ma le mata ue pei ona e whitala iai. Wa le manino ato atu. Po whea tonu e anga I ele whinangalo o le ata mali. A wā fo e fōlinga mai o lo fisilingia e le tamali. Po whea tonu le taimi tātou te o ese ai mana tātou anga nuu. Po tātou tū maanga. Wa ole mauti noa I fo ila po whea tonu la e tatai I ai le whinangalo whaalia o le tamali lea. Tau ona yese manatu e mau ese ma le tangata lama e whaawai ailo na o langa I le tino ma fau ma le nganga o anga mai fafo lea ua lai o na telele tinga ina ma le mamafau tū ma ngā Samoa o le tū ma ngā Samoa e whaingo fia lava lo na whatinonga pe a malama le lei I lo na whatinonga silsis foi o le mativa le whai mai ai I Samoa o le tū tau se leni po le tele o mea ai fau ai o lo tele le oa ma o loa I Samoa I le teminei. Ia, whaaftai pei. Ia, ese lama la tātou whaawinga ina o manatu. Ai pei o le tila o le porkalame I le whinangalo o le whaita mali na mafua ai o na au maia se o tātou tilo so toa iai ma tātou whiwhaasoa iai. Ona o lea na mafua tonu ato ia le fesili lea na toe te tala whaalau tele ai ia lau tau whinangalo. A wae moni le lei ai ia lau whinangalo pei. Ana o le whaitau whaalima iai ma o mawhau loto I le mata upu le whaita mali. E le tau tatafa mai ai lo manatu. Se mea o nā tia I le whiau lea. Ai se avatua I se taimia le whaalau tele ino o lo manatu e tali whaitau ai I le whinangalo le whianga le suafa ma tau tatai atua I se isi tūlanga ia. Ina ia ato toa le mana malama I le tātou mata upu. Ai se ia uoa I nai whinangalo ia te whaiua.
televave le alu le computer ia ona tau fitu na ifo ilea. O lo whape mai ia te ol soaka. O le mativa i Samoa, e a fua mai le lava o ngā luenga, ma le ngā lue ino whanua e whai e whaatoanga e generate le tupe. Alo, whaaftai, moni le lei. O lo whape mai ia fia whiangi ai. Sa o whaalongo ia PM tui la epa la laule mātitiva. I'm not against what he said because he said it out loud in the parliament. Pe ana ole place ta'uai upulai ole mativa a o tū maanga tangata Samoa matua le ai se mativa o iai. Paua ole no fuanga e ta'uai le upu la ea o le mativa a o tū maanga tangata Samoa matua le ai se mativa o iai. Ia. Ina nei e se lau tō whaafonga mai upu o loo a mai e whina ngalo o ila tō ia ina nei whaapea mai o se whaafia poto le au nanga ma le tasuia upu o loo tō a mai. E pi o le o te tau fisosoani atu. Ia i upua e malama ngō fia ila tātou ngangana. Le anga e pe o telefo ina whaapupuu ma suinga fau o le ngangana ua iei ni ona po ia upu o le tātou ngangana. E pe la o le upu lea o le o te tau mate atu e pe isau le upu lea o le matua. Le whaapea mai e le tamai tai o fia kua ai ua whaa ia e wha malulu atu pe a whai o te tau o ile tūlanga ia ona te tau a ona tātou mana ia fo ia upumoni o la tātou ngangana ia ma o tātou awani o tātou whaangaloina. O le whina ngalo o ngangau malo puni mata whale tolu o no whape mai e ala ona mativa le tangata o le leto anga i ngalue i whaato anga ma whaangota i le sami. E le mana e whese ngā luenga e fie maua mea mare file mu a whai tātou te mawhau matali tonu i le awhionga le atua. Ona e manatua lea o le whaata oto i le loi e whaaputu ana mea ai aso vevela ai atimu o na nofo lo lea ma fia o tele ana mea ai. Whapena fo le tangata e pai e o le mele na e maua pe ale to anga i ngalue o lona winga o le tangata lava ia e maua i le mativa. Alo, haftai. Ia, o mea umana e te tau na a o awina umai tātou. O lo o whape mai fia. O tuila epa. E mawhai ona ia tautalangia vaenga ia i le whanutanga le pane mene. Ai ana whaaonga. Tau ona tolu a o le whaaonga pe a whai o le upumoni lea. O lae whaitala i a tuila epa i se nuu ma se tu malo e te tawai loa ona nuti aisono fua i le awai ia malo whaaftai. Pe o le finangalo leo fia e i laloane e anga i le fionga ia pei. Ia. O le finangalo o hana o lo whape mai. O le ano ma le winga o le manatu o le sui lea ma whai lana post. E whape mai o a whea ea e muta ma wha angata ai le toi whai o le wha Samoa ma le whai wha lave. Ia. A tonu o le nā ua a matanu tau wala mai ia le winga moni o le posta le fwita mali whaaftai o hana. O lo o toi whaapea mai o hana. E le ole i tū ua mafuai ona o tātou mātitiwa. It's not about how we become makiwa. O te e ioi le so ona whai o tūsanga.
o te I oe, I le so ona whai o tūsanga o whaalawe. Ai le fua I le mea e mawhai. O le ale sa o le lo finangalo te olsa. E te I oe, pe e te finangalo e te tauao na fua I le malosi o le tangata ua iai. E mawhai o na whaatino ai le whaalula. Ia. Ai toi whaafafonga fo I le fesile pe o na mafua o na tau a watu ai se. Ia pe e faulinga mai o le finangalo le nā o le sui lea I lau whaitau whaalima iai o na tau wavala mai lea I lo manatu. E pe e faulinga mai o se lui mo I tātou. Ina ua whaonga e le whaita maali I le upu ifo I tū maanga ia. O lona winga o le upu ifo. O le whaipea. O le whaipea ia le tūlanga ua iai le whainga ma le whaatino ino whaalavlawe alu tātou atunu I nei o na pō o le tātou alfau o tātou iai. Ai a fua I teimi o mawai ma le whaatino ino whaalavlawe. E laula mā tau le a tō tō ia. E pia te tai iai I tua I nā le whina ngalo le whaita mali. Ia. O te le mai loa po ua lava ia upu e tau whaavawala tua I le whina ngalo le. E whōringa mai. O le taimi o mawai. Sa le aise oi. O le mea tonu le nā na sa wai Samoa ma le whaatino ino a na whaalawe. O le whaamama venga le nā pe a fua I aso nei. Ai ona ua telewawe fo I swinga o le soifuanga. Ua o mai I aso nei. Ua so ona whai tūsanga. Ua so ona ta lafo e sao ainga. I tūsanga I au ainga, I tangata o au ainga. Ia, ona yeilo leo manatuna. Ua mativa le atunu. Ia tangata o le atunu. Ona o le whaatino ina. O tū maanga a le anganu, a le atunu. Ia, ona sa so o mai ilo le itua o le isi manga le nā o le matau. O le ase whina ngalo I. A tū maupea ona o tātou whaia male oi, male polonga I le tetele o sao ngā mea. O le ase tūlanga o le ai. E mawhai ona o ese mai tangata male whaamativa ina I le tūlanga lea. Whina ngalo e tueni o lo o momoli mai o te manatu ona o le swinga o le whaatino ina o le anganu. Lea e whaamativa ina I tangata maainga. Whaataita inga. Sa whaile si I ale mātou e kale sia I se maliu. Ave le lima afe ma I e tonga I le ainga. Ai o le isi aso. Ai teu mai le kale sia. Ua ova ma le fitu afe ia whaalo alonga. O le ale o ngā na whai ele si alofa. Ma nei e tele. Ia. O suinga la lea o le ua iaia. Nei o na po. Whaaftai e tueni le. Ina ua mawhai o na wha ila mai le vaenga. Le anga e te tauao na o tātou manatu I le tā whatele o suinga o whaalawe whaatino I le nei vai tau. Ia, e lei titi le mata upu e te tauao na le lei una o tātou tapena I o tātou whenangalo. O lo whapea mai fia, e pei o le mativa, pei se upu e venta I tātou o lo talafo tupe ma tausi le au pai e lai no nofo mai ainga. O le mativa te tau o na na o tātou le I fafo. A o tangata lai no nofo mai tātou ele. Matua le ai a se fe au e whaonga I ai lea upu mativa. Ia. Whaafitai mō whenangalo. Ai, tātou mawhawhau atili pēr I le tātou mata upu.
Ia o le a tātou le isi a tātou pese le a tātou te mawai na i foi o le tātou whela flafoi. Tau mwhai atu ia se tātou pese mawai i foi. A le whape mai leisi whina ngalo o le tamaitai o fia. E pau ale tangata e whaia le upu lea o le mativa e na o le pale mia. Ia. Se maua fwoi se manatu pe a mai al tātou pese lea o le a tai. O tō whaafonga mai pēr I siu whanga mātango whio le li o whafo au lalo. Ia ma whaafewhianga le au whepese o le tia maa. Pe o na tātou iai le ni teimi o le o tūlai mai o toi walu minute o na tāle o le tūlai iwa. Ia. Ai whaua pēr o na o tātou
mafau lo loto fo I le mata upu le fo I tamali wa ao tātou maua lava le winga o le Fai'au o lo whape mai Helen alo runga ono. O te sapa sapai o le wha Samoa e wha awau pea. A misi nā nganu mana I o sia tātou atunu. I oe. Ia, whaaftai mo le whinangalo Helen. O lo whape mai o hana. O le tūranga whai le whapea I le so ona whai o le wha Samoa. A whai o le mea tonu ale nā e iei le upu le whapea e toe soa lau pule le lei e matai mai la tau te whaia upua a inga poto. Po o se e ka le sia foi. A whai wa so ona sasau mai mea e whai ai le ngawhatia. E ma whai lava ona awale tau ma whai e ausia ai whai I le mea ma whai mangata ai le malosi. A wae le tau tosoa I le malosi le vai. E le tutusa o mafoi tangata pe ia foi o le tangata e fia alu I le lotu I le isi aso ai ua le alu ona ua le mau se tupe fai le alofa ona tupu mai e iloa lea ma le angasala ona ua se le fai unga o le a fai alo ta ua manatu ma fina ngalo e peon whaaria whaaftai whaafeiloa im whatalo whaatu ia lina epe mo ale o lo whaape mai o le tangata mativa o le tangata e le iloa le atua ta ua tele. O le finangalo o le sunga le siampini a o le io o mai le tala le o tu manga I whanua Samoa sa whatino ina o se tūlanga whaingofie mātangi ai lo tātou si o manga pūrenga whaamataina fua mai le mao popo a inga o atu le nuu ma le tumalo o le ainga na wha mau popo ai ati na e mō le ta mau ainga ma na tausi ai ainga sa le ai se whaatusanga ini te mau ainga I whawha atu o Samoa ma mafua ai o na whaatusa se tūlanga mativa sa ola fia le tenu ai ina ua maua suinga mai whawhoi pūlenga whakoloni au mai loa le whapalangi sui loa le olanga ngā lue I le taimi ma le tutongi ua tua loa I le tupe. Maua le fua o le mativa. Whaasolo I whainga māloto to te Samoa maua le political freedom ai le maua se economy freedom. Ona o le system o tupe ua fia ai whaalavelave ma fianga lautele. Ia, malo. Ne fo ila ua wha emo mai el sunga le champini. Ia fo I vaenga e pe ona o tau fisosoani atu e momoli atu nei fesili e tatala ai o tō whinangalo I le lautelenga foi o le mau o le atamari o le atunu ai whaftai mo al whinangalo tāua champ whawhiloa e atu ia fia ui vitawa I le mafta mai I le nivaenga o le aso ma o lono whinangalo o lo whape mai o le mea moni lava ia e le mawhai ona tātou meleina tātou anganu o aso la e mawhai lava ona e alu ma le toru I e tonga e ave ai lausi. A o aso nei, a le awhetala, e le alu le mativa e ave se si. Ai o aso la, sa ave lausi e toru I e tonga, ma se toru sifutala. Ai teo mai oe pe ono e leni, ma sau pasese se furutala. Ia, ma sau I e tonga e tasi. Ai sa aola fia lava. Ai ona ua maua mea I nei vai tau. Ma maua tupe e ainga. Whaafetai. Se le matanga o fio le vaenga le o tātou mta upu wha manatu mai. E le whitalenga ia fia ui. Ia. O le whaafeiloa e atu le nganga whaaloalo ia ni vi neta kurapi. Malona whinangalo o lo whape mai. O le mea mō moso e fuaina. Ua tāpa fua le suafa le whaina. Ua whinau le poto moto ona o le lato waitau le nei. O le tupulanga tasi ma le lua. Sa atu tupu mai I le alofa ma le lima mafolafola.
a le tupulanga tolu ma le wha, ua whiola mai, ua u tupe mātua ma mea ua maua, o le 5 mau. O inaea fuai, le wha masino ai o le tū ma le anga. Halo, wha tele avi neka, e tusai o le vaenga. Ta ua le finangalo, ia, wa mai ele se senga o teimi umawai, ia ngā tupulanga ua tea, ia maaso nei, whaaftai. E le ise mativa e maua pe a whai e whaatino tū ma anga i lona whaatinonga sao ma le mamalu, e maise lama le whaatinonga whaanawalawe whai a inga, a o nei fo iaso, o lo ta atia lava le aia te tau le a inga matangata te to tasi, e tu wai le whaatinonga o le wha Samoa. O le tau Suasua ni atu lea i se saa wai le mata upu. Mana ia pe a se i maua mai le laiva si tamari i lea. E maua umai le atoanga o lona whenangalo. Ia, whaafitai pe i, e tusai o lo whenangalo whaapopo mai. Ia i Suasua ni le tātou mata upu. Ai mō le Silafia. E le ai o ona manatu o lo posta nei lunga o le Facebook. E le i a maia fo i lea i se live, na momoli mai lava o lana mata upu. Ia, whaatino a iaona langona, ai pewa o manatu. Ia, mai si o tātou whale ina. Ia, po lea fo i le winga o le Fai'oa le fo i tamari o le atunu. Ai, o le tāua, ia, ona o le mātau atu. Ia, e a whaitasi au tau whenangalo e pe o na momoli mai. So fuaina mea tonua le nā o te le awai ai talanoa se tangata i mea ai ma lifestyle le asoana mua. Ona o le mativa to a ali nei sa mo i le temi ua whaatau wai le malo outside influence money. Mea tonua le nā o te le awai i talanoa ina se tangata ia mea ai ma lifestyle sa ia soana mua. Ia. Mana ia fo i le vaenga o le whenangalo whaali fia. Ia. Lau sunga lau au tu lepa. Ia. Si, a mai so whenangalo so soane mai le tātum tau. Le ua mātango fia, le whaaringo whenangalo. Ia, alpa ia o le atunu o lo mafuta mai. Ia, whaafutai lau sunga lau au. Tai lau whetalinga suafuina. Mana ia na taupu o vai atu fōi ua toa tele tangata e. Ia. O te fia whesili fōi, le laua e whaamatala le winga tonu o le manatu o le taule le ai ana le mataupu. Ai o so langona. A o tatou manino i upu. An whaingo whiere ana ta oto mai le winga o mea nei a tatou. Ia, ia. E le arawa tātou te tala noa i upona ngana, o le upu le fausia e le mativa, o le mati ma le vā, vā. O le upu tāua le nā i le ngana, e tele lo na whaamtalaina. O le upu mati, e sau o le upu nau mati, e mati, o le mea le mo mia e tātou i, o le anga le vā o tātou, o le aise respect. O le ala le mea le tu le upu lea. Toe mati le vā. Ia. O lona winga, ua onge le vā. O le iloa e tātou teu le vā. A whaamatala la mativa, e whaamatala i tū maanga. Tau te leanga o le mele tula i mai, e ta uro e tātou le mativa. Tau te tilo i tupe. Ia. Tātou te tilo i tonga. Tātou te tilo i mea whawhanga. Ai lea o le nāre winga le upu mativa. E a inga le motiva ma upu le tango 5 ma le 5 vai. O upu na e whaingo fia na whaamatala ai lo tatu le tango 5. Yeah. Le ainga tatou tupe, o tatou 5 vai. Le ainga tatou mea whawhanga, o tatou le tango 5 i mea whaifa ana velave. A o le motiva la vaia. Tau te mata tutoa i le vā whealoa i love and respect. Fai maila le tala tuspa ia le launga whalele Yesu rungon maunga. Ia. Ia e mātitiva a waia. Ia, ole nā. Ole a tangata ua ngau i le ola whaale anganga. O lona winga, e toe mati le vālea. Ole ane me ua ngau ai tātou. Ole mea na iau o na toe mati. A tātou tala noa le upu mativa. Tau te rea tala noa, o rin tātou tupe.
Ia, ia. O le ai, a tātou te tala noa i le vā whealoa i o tātou. Ua onge ai tātou. O tātou le iloa tausi le vā o le stangata, ma le stangata. Ia. Ua tātou le iloa foi, o na tausi le vā ma lo tātou atua. Ua le iloa le whanau, tausi le vā ma o latou matua. O le ana le me fai, e ao na toe mati le vā lea. E a fua i le upu, mativa. E ai lea o le mativa e whaasino, i le afo, i le ai o ni o tātou o loa, le ai ni o tātou tupe, e tala whea ngai ma upu i e lua, 5 vai, ma le tango 5. A o le mativa lava ia, tātou te tilo totoa, i le vā whea loa i o tātou tangata ua onge, ua le iloa e tātou le vā lea o na teu. Ia pio sa u, tātou tilo la i le anga nuu, e le tatau o no tātou whapi o tātou mātitiva. Ioi, ona o le tū maanga Samoa. Ioi, a tatu te whaalongia. Leanga o leanga nua ia, o le mea alofa le atua. I le tangata Samoa. A e ala lana leanga. Leilo e tātou teu le vā. Ua tau sili le tangata. Ua mana o le tangata sili atu lana me whai i le isi tangata. Le vā la lea. Nā tonu lea tu lai me ona ua tātou leiloa teu le vā. Toe taula e tātou, na toe mati le valia. Ia, ona e la tuare o e whai lau whaarewelawe e tusa ma mea ua e maua. Tātou te le tau sili i le tangata o sili atu na marosi ia e tātou. Teu le vā. Maneia. O tūlanga e pe ona e saunua tu le epa. Ua umana tua i le whinangalo lina mo ale. Ia, nā tonua. Le whape mai. Le tua. Ua le iloa le tua. Tonu la. Ona ua le tausiusi le tangata i le tausia ina o le vā. E tausili. Ia. Io e le vā ma le tua. Mana ia tarina. Ioi. Ai, i le isi tu o le tupe tu le epa. E pe o lau va ai ia i le winga o le mau fo i le tamali ina tu wane i lunga o le Facebook. Le tonu ala e te maua mai. Toe mati le vālea ina ua ta lepe e le soifua so ona whai o aso nei. Ia, le fo ila e pi e wha le wai ei finanga lo nisi o le tato o mafuta le te mil nei whapea. E le au ngā ona toi tala noa ina mea ua tuana. Le anga iai ale tā ua o le toi a mai o mena e a la fua i le tato. Le anga o le maule iei tupulanga fau i aso nei. Ua confuse la topo feo iei le sa o le anga no. O le e a foi e a mai o le finangalo o le sunga ia e tueni. A tato manatu ia e tueni. Ele kai a kose fase fulu kausango e koe. Ai pe o lana tilo i le ma le whaalongo ma le mātau i mea whai le le na vatu le mea alofa le kalesia e li mafi. Ai toi teu mai le ainga. Ua fiku wafi. E se i tanga i alai. Se to e mai a saufu sosani i le vai. Ia, o le si ia e le sisi ngō tau te whai ngoi nai. O le si i e alofa. E ala na nau, o le tatu e ave le tau au e, na sa o le upu. O le wha moe ala. Tau te le toi fui mani mea, ona o le tatu lava tū ma le tatu wanga. Ona te se leo upu fui leo le whale manono ma tau te leo mea watu. Ai o te lango ina le tau o mea avea, e tupu pea mea avea. Tau te o ala e ave. Ma le wha moe. Tau te le toi fui mse mea. O le winga tonu ana o le si i leo le si i rofa. Ai langa e tau ma whai fui a inga. E le fia to i lalo. Le vālea. Le vālea e te taunto e mati. To e mati. Ioi. Ia. O le whaai ui unga o le whinangalo e tueni. E pi fōringa mai e le manatu o le te akono. Ua i aiso lātou la ngona fwoi. Ua le aise au ngā o lo lātou. O atu
e tanga i le lau te lenga o le whao i tū, e alo i ai. O nā atoa ilo leo le upo le alofa. Ia, ai, o le whaawinga ina e lau su e vai o le whina ngalo le fwoi tamari. E le whaapea mai ua manatu ia, e au le toi whaatino ina le tū maa ngā Samoa. Ai una ua popole lona whina ngalo. Ona ua manino le lei lona i lana mātau i le tūlanga ua iai le whaatino ina o tū maa ngā Samoa. Ua matua i malepe ale valea. E pe ua whai le anganga tausili. Ia, anai pe tau... E le whai maila e tū. Ia. E ta tauna tu e mati. Tauna tu e mati. Le nai mafua e ona whaapea mai. Pe a whai e sanga i fopea. E le o se tūlanga la e avatu ai so u vai tūla epa ma le pai o le atunu o lo. E le whaapea la i lau whaawinga ina. O whaapea mai. Aua le toi whaatino ina, ona ua mātitiwa. Ia, se toi a mai ale. E pe o le upu ana Samoa e au e whaafonga mai. Aua ni o tatou whaongasi se ina le upu matiwa. O upu tau te whaonga ina o le tāngo 5, ma le 5 vai. A o le upu a ia matiwa, tatou te teo tiro i ai. E ave i lo tatou vā whialoa i lo tatou o tangata Samoa. Aisea, o le ale me ua whaale tonu le vāo oe, ma e te tau o na toe whausia le vāle nā. E te tau o na awane i onge le vālea. E te tau na toe mati. E a fua ele upu mativa. Ua whaale tonu le vā. Whai maitala. A e te i alu e ave lau tauranga i whata. Ta oto a e alu e toe whaale lei le vā. E se ale me toe whaale lei ai. E te tau na toe mati le vālea. Ia. So e whapena umana tatuwa ai le mta upure umai. O te whasa o fo i le uso i se isi tū le wa ai. Ona ua ifo i tātou i mea ia. Ma o tātou tamu whai e tau sili o tātou langona whaatangata. Ia sili atu tātou i le isi tangata. A o le talawhea ngai mo tātou malosi. E whai ale awheta la tangata 5 malosi. Ai ala tua uru tangata le whaingaluenga le tōrua le whaingaluenga le whanau, tau mwhai e awhetala, o whea o pāleni i le mea. E tau sili, e tau mwhai e o i le tangata malosi, le iloa le vā. E ta taurana to e mati le vālea, ina ia manino le nofo le lei o tātou, man whaloa. Mālova aftai tui. E peia ona tau wha manino atu fōi, lo unau le mata upu ina ua o maua. Na mafua I lava ona o tuuina le mata upu na utapena ia I whatal noina le so. Ai se a mai le mata upu lea. Ua lui na I o tātou langona I le fo I tamali. Le angai o le te lea le mau whenu mia I o whina ngalo. Ia. Awa a tātou whaalonga atu nei Samoa I tūranga le wai ai. I tū maanga o sā whai. I nisi nuu ele o nuu ma whai ole. E whaapea. Ua whai lava I le tupe. O aso ele o ana mua telefoni. O aso umwai. Ia a aveale I nati o le whaafengainga po le whaiwhau. Ia o mea ua maua. A o aso nei na ua whapea, tā ofilea, whai mai na tupe. Ona le ai leo ni tā umafa. Ai pi na tupe ai o wape. Alu le makaia nga sa ule sa whai le ainga. E wa aire whare ainga I kau mafa. E le tofu whale ainga umanu I tua. Ai, o le tūlanga lai pe o wa ai ilo manatu. Leanga a tātou tala noa lo I le whatino ina o le tū ma le anga tā ua ma le a leanga nu. O le sao I matau, o le whaafotu tupu, ma le whaafotu a wau. E iai ia I ngoa o le whatino ino matapu. A whapene la na o le tupe whatino. Wa le toa ali, ua malepe ina ia mena tapena. Ua o tātou le whaaloalo, I le vā leana, e te taulau na toe mati nei ona po.
O tūranga lana, e pe o tau mawhai e whaawinga ai le upu lea. Awane toi ifo. Pe a whai tātou te ifo pe iai. O lona winga. Tātou tau mawhai e tatai mai i le taimile nei. Se wha mā avenga. Ina ia awane toi ātungalu ai whai mole oi. Ia mai eise tūranga whapena ona e le lau tasi umara soifua tamau ainga o tangata o au ainga. E ia e lima vai. Ia e le tango lima i me tautupe. Ia ai se to e mai ale. Se fuaina o lau fitaringa o tangata o ngangana. O te fiatana no le upu lea e whaonga mai e fia o le mativa elo. Leanga o le foi ua whaafafonga le atunu ua whaonga i tutonu o le whaafono o tatu atunu. Ele ainga upu e lua. O le mativa ma le elo. Na whaamatala le toi ina le na maliu atu nei. I le upu e Peru e sau, i le upu e ainga ma le upu Samoa o le elo. O le elo e whaasino i le tangata uaita. E te eita loa, wa e elo. Wa elo o i lunga o le ele. Pe a ita oe, ita au. A ele se la le tala. A utu ne mo tilo le whaata mo uforinga ita. So le wata elo. O ita o le mea elo. E le mawhaila o na tatu a vea leanga o le mativa la vaia. E to e teu le vā. Ai langa o le ua na nofo tātou matam whai e ainga upu e lua. Ai le ainga. E le o whaatasi le mativa ma le elo. Aia, o inala sa o upu, o le elo, o le ita. Tau te feita loa. Tau whai loa wha ainga upu e lua. Ai le whetso tai. Le mativa elo. E le whetso tai upu. Ai ala la o ne whetso tai. Ina o tātou feita. Mana tua foi tui. Leanga o upu o le tātou ngangana. E ia au ainga upu. E pise o se upu e te tau ona o tātou tu ua i le au ainga o upu whai. A tātou wa i lia la ia po fetu punga mai e winga upu ia upu tau whai. E le aini upu e whaavai ai. E le ni upu moni. O upu le whaavai. O upu le whaavai. O le Cecilia Helen. A maa oe, a vese maa si i se whaalavelave mō wō mai maa sani. E tupu ai se whaalavelave e ui i tua. Tu i la lima e alu sao i aile fisosoani i e o tupu ai le whaalavelave. Ina ia awane i toe au maia se mea. Po o se whaasa moale na o se fesili ma le ava lava whaafitai. Ia. O la sofina ngalu tui. Whainga fōu ia. O whainga fōu ia lea e a fua mai fōu i tono mo meo o le vai whaare nganga tangata. E fōu mea lea ia e pei o le whai mai se o tu sa o le whaalawalawe ai pei anu whai atu su fuaina. E seare mea alo whaale atua na tu tangata Samoa ma le fōfuaina o lana tu mana nanga i whanua. Mea le tau ele upu a inga. E tusa pe o a umaru to lua tupu e whaalavelave. Ai au mai tangata e o mai. E o mai i le mea tau o le ainga. E o mai i luma e sau whai atu ainga. Ai pe o whainga fōu e whai mai. Se le o ai i si vaenga le. E watu ai e tangata ngai luma. Ai o i mono tu sa o le lima. A tatu pela upu le whaonga so o emisipo e na o le tosi. A o tatu wa ili mena. Ia ona le moni ro le upu tau le ainga. Malo whaftai. E le manatua taupu e mai le fisosoani le whionga whaatonu Helen. E fisosoani fo i le whaafisili fo i na tu ina mai. O le whina ngalo whatatoo. O le mativa elo, astui, o le whaailu le nā o lona le amana ia le o langa mati, ma le lima vai o tangata Samoa. Ioe,
e le se lea manatu ma lo finangalo whaailoa mai fata o tātou malama le umai le o langa foi o le foi tangata ia ai le au ngao na avea ma mea e mawhaina i o tātou langona i nei aso tātia i pea e pa o i pea lana so me palo ia ai tātou anga i tātou ia i luma ai o le mea moni ale nā pau ale tūlanga tātou te tatalo i ai i champ ia o nai o tātou tangata o o lātou taritonuina pea ia le pa o so me palo ia ai whaafitai mō whinangala pe o na whaalia mō le tapu e ina atili o se tali mō le whaafisili Helen a whai tau tatai o manatu i tūlanga e pe o na leanga e lese mea na masani ai Samoa ia tū ia o le mono i tua ona o le manatu le na ina ia aua i maua mai se mea a tonu o se tūlanga e ali mai ei foi se loto mama o le ave ma le moni o le alofa na mafu ai ona ave le soani ai ona o le whaatinonga lama o le vānu no fuai o Samoa ma lana nganu e ala i luma mea uma e na ia manino foi ia e o loo taiulu i whaanawelape i mea na whaatino ai le whaanawelape a wai ai sisi i alofa e ala atutua ai umani e le i o i te tonu o le mea o lo whaamau popo ai i o fisosoani o le maliu ai manao e mai i ani mea whaitele o le maliu e ave a le ua mongo i langakanga ia tūlanga lana e pi e whaale amana ia e isi matai whai upu o au ainga i tūlanga ia a ua iai lo se tūlanga whapena ia e le leia la le tātou tapena o tātou e teua e tātou i tua i a tātou o ma tātou tau a ingana ia ai aua tātou te whaalia i lumo me whaitele le ainga ia a o le sao a o mea wai ali ma ina le whai mea tonu ma le whai mea sao o le o loo i ai le whaatuatuanga le ainga la tau te whaamau popoina ia si alofa e te tau ao na ali luma mea uma transparency ina ia manino ma mafolafola uma mea uma o lo toi whaapea mai a Helen tu sa pe le pai tau ngafa tu sa pe le pai tau ngafa o le tali le nā Helen ia o upu e whaia i mena wha malulu atu lo tau ainga so li vale lava le maota nā mu o lima tūlanga o le nei aso wha noa noa e tātou te le so toto tātou te le so tino e le ai fo i se tātou fe so tainga ai ona o tūlanga o le mafutanga wha le wo ma le ua a mia e le atua ma le fale tua o le ala le na o le soli vale o le maota o le atau mawhai atu ai wha malulu atu i le pai o le ainga la folo le manatu fei loa i luma mea fe sila whai i teime whai ei upu ia a tonu ua wha amalia ina fo i i tūna lua i tūlanga ai o nai fisosoani nā tātou te mulu au foe ai ai le o le e le whapea e ta taisau tau whinangalo i se vaivainga o le siufonga o le tai au fau leanga e ese ia i al whaatinonga o whinangalo e whai foi o le o inei au ina ai lafo atu pea i luma mea o le alava le me whetaui ma le musumusunga le anganga o le atua i whina ngalo le awhengai ma me whapea.
o le mea tonu na e te tau na whai. Ai nā o se wheso swani vai, ia e tau wha la lanu ai, ia le tātou whelawhula fo inga fo i le nei a fiafi. O le to e wha apea mai whinangalo o le sunga le champini. O le tū mono e wha atatau i le corruption, ai le o le avesao o le wheso swani i le wā fia. Ia. Whaftai champe to sai fo i o lo whinangalo wha alia. Toi fo ila i le tātou mata upu autu o le nei a fiafi. Ia atonu o le nā. E le aiso umanatu ma sa utau wha winga ina o le whinangalo o le tamali ilia. Ina ia awane toi wha atua wha atino ina. A tātou tū ma tātou anganu. Ai pei o le manatu la wadunga i le fo tamali. Ona ua le teu wina le valea. Le taiala na tfatu ma la fua mai awai ese a teimi pe ona maua mai e fatato o le teimi o mawai. Ese a le ma losi na fua i teimi o mawai. Ma le talu fau le nei. Ia ona whaapelea. E le avea fo i le tele o mema ma le mau le anga e pe ona sa unoa ia tula epa. E le launga tasia umatangata e tango lima i ni me whaatino ai whaalawalape. Le anga ia e vai tutono au ainga. Ia, ona le whetau i loa lea. O le tau sini o le tangata le tango lima. Ina ia maua le awhetala. Le mana o ai, matai whai upo a ainga po sa o ai. Ia, ai o le winga le nai le whinangalo fo i o le tamali. Ona ua o tātou wifo i tā inga so ona whai e la au whai e tai uru i au ainga. I nei ona po, e le maua i se wha mā avenga. Ia, a tono tātou mta upu le nā o lewa, leo toe a toa fo i se tātou toe lava se tātou teimi. Ie le manatu, ia, o le ale tu ia pea, le mai o whinangalo. Ie le manatu o le unga le nā o tātou porkalame le ni ia fiafi. Ia, mo le toi le nganga whaaftai, ona o lautou whaasua mai, ma lautou ta ui teu mau, o le u te tala mai, ia, ai o tūlanga e pe on whaalia, le ai lava se whinangalo e vale, ia, mai tā ua, ma moni uma o tau whinangalo e pe on whaalia. Ia ala tātou peselea. Ia tātou te tau mai. Sia tama le lale tau ala mai. I say e Suasua vai o Sesua vai. Aulo ta oto ma e tilo iai. E ewa e se e pisoloa. Aina e alua tu lea e se aina. Olo fai se lotu ai fai esa tasaminga. Wa e mole manava na o si toia ina. Le lale ua mate lai. Ina foi mesa palinga. Masa filipilinga. E moni e alava ita. E te talanoa. E te leiloa. Mana tole tawalanga no. Sia ai lava o ai mesa palinga masa filipilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawala
ai lo uingo Mai mai so pa'alinga Ma so fili-filinga Pe moni e alava kita Pe te talanoa Pe te leiloa Mana tole tawalana Apa ela bi O se pisu pasili O se masi que mai piti O sina sapa sui O ni tamato maniki Afai lava uatonu Uatonu ilo fina ngalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Tatua, e tele ai le ti Apollo, te fai sau pepe, ole pepe, ole po. Sauia la ia malolo ta tele, via mai atatate, se io pese atu ile ea, se io pese atu ile ea. Ia, o le unga le nā o le tātou porkalami o le sa A Le Fai'oa i le nei pō. E le i titi fo i le nganga whaaftai o tō whenangalo e peo na whaalia. E oa matamau ainga ia o le tātou furi na whaala au ma mafa fo i o whenangalo e peo na mai. Ma o tātou maua. O le mea monia, e te i fo i le tātou whaalongo i e langona. Ai ma nino ala tātou wa ai ma la tātou whaawinga ina ia tonu o manatu. Ia, ona o tātou mawhanwhanarea, a wae pei ona o tātou maua iei. E tasi ala tātou whaawinga ina, o le manatu o le fwoi tamali o le atunu, a wani tue whaatino ina ia tū maanga ua mātiti vai le atunu. Ia, o tātou whaitau pea, ma tātou tausā i lia ni o tātou langona e maua i pea alo tātou mawhanwhana ma o tātou maua inisi manatu sa o tātou le manatu ina mua. Iona te ia le ua whaali mai e le nganga pa ia i tātou. Pe wha o lau tau wha pula atu o lau fo i tapena i le whinangalo o sia fo i tamari. E rei e wha i le wha lima o na utoi fo i whaitau. Ma tau ma whai e ave si o vai ma si o malama le ato toa e tau wha winga i a laina. Ma upu o laina te tasi. A wae pēna o maua maile le sona nai nisi fo o tamari o le atunu sa whataltala nua i nei lunga o porkalame a le si ufonga le tae o fau. O e nā o uina ma mauai o lato whailonga maurulunga. I le whaawinga ina o upu o lo fausia i tū la whono. Ia ona una wholole ma o tau whaataitai ai. I o whailava. E le se ngā luenga e tate de manatu māmā i ai. Le anga ale atoa o na o ta malama i upu tasi ma laina o ma vai laina o se mataupu. Ia ole o tale maua foi le ato toa. E foi ana i mea tatele o maua tele ia se ato toa. Ia e piwa a vea pea le so na toi foi ai ma toi faitopea. Foi ai ma faitau, foi ai ma faitau.
O te ia ua tupu mai se langona sa le tupu mua. Ia mau ta mawhau ai. A tonu o le manatu. E te pe foi la o le mata upu o tātou whilawhilawha e le neipo. I lo ua langona whaiva vale. Ona o le vale o mea na te tupu i aso o mawai. O le wha mama a venga moni le na. A tātou wa ai e pe ona wha manatu mai e fiaui. O aso ia pe tasiale i e tonga e avelisi. Masina se lautala, po lele a tofo el se lautala. O upu o le anganu, ma le tātou ngangana. E le lei le mativa whesangai. Pe le au i se ainga whaaona pō nei, o le ala vale saunga le kasire i e konga. So le, o le ala avaku i e se whaalolonga, ai le o le ute le o mafutanga. O le tau whai iamo whaatasi o se avenga. Tele o lima, mamale avenga. Tele o suru, mawaifi ngota lololo o le ngate whale. Ia e ona o nei ona po. Pe wa vea ia le tau sini. Ia, ma me ua whapena ai, le tuk whaalo solo manatu po e wheo tono o taati ai, le whakerisiano i tutono o tū maanga le atunu. Ia, na mafua ai fo ila ona fatu ia manatu e le fo tamani o le atunu. A o la ole nā tau whaawinga ino upu malaina o le whinangalo o le fo tamani. E le o yeso na manatu ina ia tāo fitutu, ia tū maanga na tapena mai e ututua ama mātou mātua. Ua au tau sanga o whatino. Aua ni toi whaonga ina. Aua ni toi ifo iai. Ona umati vai la tunu. E leise langona whapena o le. I la ua whaowinga ina o le vaenga. Ia e pe e lo loto le ngangana na mai. E whaati ngā loto le ngangana na whaonga ina mai. Ia a o inae tātou tita pena mamau iai. Ina ia maua sa tātou talanuanga mautu e pei ona mai o tō whinangalo. Whaasoa mai lau tō whāma, lau tō whautanga. E oa uma. E le aise whinangalo e vale ai le māta watu. O le nganga whaaftaile na e toi whaatele atu aise whaaftai. Ia ona o le tamau a inga o tō whinangalo. Ia, ai usi mai whaafonga le tātou pese leo le atai nātu. Ia a fōi mai. Ia ona o whai atu leo sa mātou tala tau mawai. Ia ona ua leo toi lama se tātou te miolo o toi nei. Si mai lan whaafonga. Malau
leo tūlai mai tātou teimi toi lua se fulu minute o na tāne o le tūlai se fulu. Ia ai ele manatu o le aseu I whanua lo mātou sā ele ni pō. Ai pe ia o na whaalau I lo atu. Ia toi ua I mai lau whaafonga. Ia pe a lava pe le teimi. O na e fo stasi o mata upu tāua e au lava o na lau Silafia manofo mana malama I ai lo tātua tunu. Ia o na o wa e se foi a swinga o le nei talu fau. Ua maua ai ma o tātou maninu ai. Ua moni lama fionga pa ia lo tātua tua. E pei o tupulanga ia sa mamao lo tātou manatu e mawhai o na o lātou a maia sina upu wha manatu mo I tātou la au mātutua ia fionga pa ia lea tua. Ai o le ale mea ua le tūlanga ua iai nei ona pu. Lea o le au tau whaafonga iai I nai taimi e le o toi mamau atu. Pe a mai ala tātou por kalame o le sa A Le Fai'oa I le nipo. Ona ia I leo le manatu. O le au tau whiangai mo le sunga le whiwhi au ia Samuel, whangadilo Samuelu tua vao matawheo I se taimi o mua o le nipo. Ia, ona o tau whaafafonga ia lea mo tātou whaalongolongo. Ia, ai se I mōri mau atu, ia, lea maenga o le soifuanga na tautala I ai le fionga pa ia lea tua. E iai le taimi e whaali mai I tāma vale lona fina ngalo. Lea o le au tātou maua I le nipo. Ia ona talo sanga ina I le ngang whaalolo. Au tofia mo le mawina le moni ma le sao upu o tautala atua I nei lau tau o le a o maloloni. Ia ona toi ki mai leo lau lau. Ia I se taimi o mua ina I minute pe tol se fulu. Se toi tau tā pena ai. Ia le whatasi mai fo o le sunga I le whaiwhi au ia whangalilo Samuelu matawheo. Ia ona o tau whianga I lea ma tūlanga ia pe ona watu. Ia ai mō le nei taimi e lei te pēa le nganga fia whaaftai atu. Ia ona o le sasaa mai o lau tau teo ngā oa. E ala I o tau whinangalo. Whaalia ele nipo ia ua mātango fia ila tātou wheloa inga ma le whelaflafo inga ia tātou mata upu. Tātou te toi mawhau mo ta pu e atili ai pia mati ai le vā o tū maanga ua mawai. E whaatino ai le whaamama venga mo le whinangalo a lofa moni o lo tātou tua e fua ai le malosi o nei ona po. Awani se tia I tātou le maru o le taitai au ma ngā lusina whawhati o le nei wāhi tau. Ia e tō soa ina ai. Ia e fo I le tāngo lima. Ia ma le vai I nei ona pō. Le nganga whaaftai. Ia e le ngatei lea. Ngā tō te whaamalurua te fo. Pe a whai walango mia I le tā o tō whinangalo. Ia ono se a leu ma se whaale tonu o soi fuaina. Ia a tātou whenga iei ma le sa awhia le whai oa le ni pō. I whaamalurua tuai. Toi whaafoi mai Long Beach nei ma le nei au unanga. Ia so mātou le ato toa. Ai mō le nei pō. E leanga le lei o le tua. I taimi e whaata o toai tō whanga ma la lafotino I moenga. Ia tātou mālo lo whaatasi ma le lofa o le tua. E au lia ai se tai au mō mua. Ia ma fo pea le vi inga I o tātou tapa au le langi. Ona o lona le tu la fo ina tātou. Ia. A o lau tau o ona le nei o soi foina se Suasua whatasi ai ma le o tai le soa I le nei pō o le a mama nawa whatasi. Ia, le sunga I le li awa. Le fionga I le whatono le nei o onanga sunga ia tuila e pasua whaaftai sua. Ia, ai o nai minuta o mua o le auto whianga iai ma le sunga le whaiwhi au ia whangadilo Samuelu. Ia, whatasi ai ma le tātou ID. Ia le sunga ia Dani. Ia, ua mafuta mai le ni pō. Soifu ia Samoa. Mai Manuia tele le weekend. Ata se mo le nipo. Le fina ngalo ele sewa ole
Goodbye, my felony, ole aote, fola ole basa, leli pulei belefi, ei halo mai Samoa, siota ele, e mana tua vai pea. My Samoa, Setu, ola ufatusa, they all Susana, so sorry now. I